Sinar Lhokseumawe Ramadan bupati, ata ka trok Ramadan ka trok itu bupati. Jadi, keu lé bupati Lhokseumawe, jadi toke jual-jualan nasi, jualan nasi bulan puasa dan kopi, ya. Siapa makan di warung toke? Oh, bapak-bapak kita juga, ai peugah. Bapak-bapak jih tukang pajoh. Begini saja toke, ndak usah kasih untuk saya, bawa pulang saja uangnya. Nanti habis hari raya saya tambah puasa 6 hari lagi. Ilakée terima kasih lé Cina bak bupati, peugah lé Cina Lhokseumawe, bupati Lhokseumawe gata akai, sogok hana geupajoh puasa geutamah 6 uroe teuk lé uroe raya. Hana jiteupeue na puasa na meujilom lé nyan. Nyang keujeuet watée sipak ié mat nanggroe watée nyan, pernah isipak meja kueh ata ureueng inong i Samalanga lôn ilong, meuhamoe bobororong, poh 3 geupeuteubiet. Kan brok akai Pak I. Tapi seulama Aceh nyoe ka tamat keudroe teuh. Nyoe seulama tamat keudroe, han patéh kalon deungon meunyoe kon. Poh 1 uroe nyang i Pantai Labu ka na kueh masak. Ci keuneuk jak u pantai, meunyoe kon neukoh lidah lôn teuh. Neuci jak u pantai, jak u Lhok Nibong, jak u Simpang Ulim. Asai poh 3 uroe, poh 2 uroe, poh 1 uroe, ka peunoh makanan masak i keudè. Nyan seulama tamat keudroe, watée i Pak I han jeuet. Teuma soe gét i Pak I mat ngon keudroe. Gét tamat keudroe ngon cit meuka buleuen puasa. Nyan ban keistimewaan geutanyoe. Nyang keujeuet kaum muslimin nyang berbahagia, takalon perkembangan mak puasa nyoe bulan suci Ramadan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kulli walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallahul khaliqul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah shadiqul wa'dul amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul adzim. Oleh geutanyoe puja syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana lé Allah mi mantong geubri keuseumpatan panyang umu geutanyoe sampai malam nyoe, trok talangkah bak teumpat nyang mulia nyoe, nyang hana tujuan laén malam nyoe taharab reda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab setiap langkah nyang tagrak meunyoe beutôi tujuan untuk tajak deungoe tausiah atau tadeungoe syiar agama, nyan saboh langkah nyang tagrak nyan geucatat oleh malaikat reda atib 10 kebaikan. Jadi sehingga geutanyoe langkah trok keunoe pada malam nyang berbahagia nyoe hanya taharab reda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian seulaweuet dan saleuem bék tuwoe-tuwoe seulalu geutanyoe peusampoe kepada Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang ka geuba manusia dari alam neraka kepada alam surga, yaitu alam jahiliyah kepada alam Islamiyah, juga kepada al sahabat beliau sekalian. Atas kerjasama para sahabat dan Rasulullah, tegaklah kalimatul haq sampai ngon uroe nyoe, yaitu kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sebagai aneuk kunci daripada pintu tamong surga. Kemudian saleuem takdim ulôn tuan nyang hana teuringgat, saleuem sejahtera geutanyoe juga geutanyoe peusampoe kepada tabi' tabi'in dan ulama mutaqaddimin serta ulama mutaakhirin nyang na sidroe sapat pada saat uroe nyoe sebagai penyambung lidah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al ulama'u warasatul anbiya, ulama sebagai pewaris daripada nabi. Kaum muslimin yang berbahagia, lôn tuan hana meutuwoe mengucapkan salam takdim yang mulia kepada pimpinan dayah Raudatul Jannah dan guru-guru pengajian di balai nyoe kesemuanya, hana tuwoe, hana kurang daripada saleuem takdim ulôn tuan. Kemudian salam penghormatan untuk salam takdim lôn tuan juga kepada Teungku Meusyik Masjid, Teungku Imam Meunasah, gurée-gurée pengajian dalam gampông nyang na hadir pada malam yang berbahagia nyoe. Penghormatan lôn tuan juga kepada Bapak Kepala Desa dan perangkat desa. Seterusnya penghormatan lôn tuan kepada panitia pelaksana dakwah nyang ka geumeususah payah, geukorbankan tenaga dan pikiran serta harta sekalian untuk tegaknya, yaitu tercapainya dakwah pada malam berbahagia nyoe dalam rangka menyambut bulan suci Ramadan. Penghormatan lôn tuan juga kepada protokol nyang ka geuseudia watée keu lôn tuan bertindak sebagai pendakwah. Penghormatan lôn hana tuwoe juga kepada mak dan ayah sekalian nyang ka neutinggalkan keuseunangan dan keupeuntengan droeneuh. Nyang tujuan neujak keunoe malam nyoe khusus semata-mata neuharab reda Allah, neujak deungoe tausiah nyang menyambut dengan bulan suci Ramadan. Teristimewa sekali penghormatan lôn tuan kepada pemuda dan pemudi khusus gampông nyoe, santri dan santriwati nyang na di balée nyoe. Karena ulama tasawuf menyatakan, "Inna fi yadi syubbani amral ummati wa fi aqdamihim hayataha." Tegak bangsa dan negara di jaroe-jaroe generasi muda. Jadi kaum muslimin hadirin nyang ulôn tuan muliakan, malam nyoe dakwah jih di balée pengajian memperingati atau menyambut bulan suci Ramadan. Jadi nyoe dengan kata lain perpisahan antara guru dan santri, santriwati. Jadi nyoe dakwah karena aneuk miet, tapi kepentingan untuk geutanyoe. Lagée tatakon bu leuho watée buleuen puasa. Tatakon bu ka trok ureuëng, Teungku Imum pakat jak bak ureuëng maté, geulakon bu keu teungoh tatakon. Dan Teungku Imum awak dan magun goe cupo, pane Teungku ka aneuk miet nyan dah. Jadi gara-gara na aneuk miet royah buleuen puasa. Jadi meunan cit nyoe malam nyoe. Ceuramah jih antara perpisahan santri dan gurée. Tapi tapeuramé lé geutanyoe nyang rayeuk, nyoe sudah barang kewajiban tadorong motivasi geupeugah, seumangat. Nyoe kadang-kadang watée aneuk miet, dakwah aneuk miet, ureuëng syiek hana setuju, hana geupeureumeun pih. Sabab sifeuet geutanyoe lôn kalai lôn mi, meunyoe mangat le lét, meunyoe gét le hawa. Jadi geutanyoe seolah-olah atra nyoe kepentingan sebahagian ureuëng, kon kepentingan bersama. Padahai nyoe lagée pengajian-pengajian, teumpat pengajian nyoe, nyoe payah tapeuudeb bandum di Aceh. Karena pakon lôn peugah meunan? Yang pertama sekali, menurut ramalan para ulama, lôn na lôn baca bak saboh makalah Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani indatu bangsa Aceh berasal dari Baghdad. Meunyoe malam Jumat tabaca surat Waqiah, nyan pih takirém Fatihah keu sigoe trok. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ujong jih khususan Syekh Abdul Qadir Jailani Al-Fatihah. Baru tabaca surat Waqiah. Dari meureuek geupeugah isi dalam nyan, nanggroe Aceh nyoe satu saat akan jatuh kepada tangan ulama, akan rhot lam jaroe ulama. Kemudian, panutan umat, panutan umat lam donya singoh. Satu saat ubena manusia lam donya, manusia Islam, nyoe panutan jih keunoe u Aceh singoh nyoe. Kon meubalek kiblat, bék salah geupike lé ureuëng peue kiblat u Aceh, kiblat teutap di Meukah. Cuman ubena ureuëng Islam pantauan panutan keunoe u Aceh bandum. Karena pakon? Seluruh negara, jinoe seluruh donya ju tapeugah. Seluruh donya. Nyang mulia saboh teuk nanggroe, nyoe keuh nanggroe Aceh. Sesuai dengan nama, Kutaraja Nanggroe Mulia Darussalam, tuntut merdeka mula-mula nyang bri saham. Iskandar Muda nyan keuh raja tan han ban, kuat agama ngon ulama hantom reungang. Huköm adé tan bèk padé nyang meurirang, neumeupheuti Quran suci keu peudoman. Jadi seluruh donya inoe nyang mulia teuk Aceh. Mulia jih nanggroe. Nanggroe Aceh mulia. Lagèe geupeugah bulan suci Ramadhan. Kon buleuen peureulèe beusuci, buleuen ban 12 buleuen nyang suci, hana tersentuh dengan kejahatan. Geutanyoe lam buleuen nyan menyucikan diri karena akhir buleuen na fitrah. Pembersihan diri geukheun bulan suci. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, nyoe nanggroe jih mulia kon ureueng, ureueng hana. Ureueng saban lagèe gob cit. I gob na i Medina, di Aceh pih hana kureueng ureueng Medina. I gob na i piep sabu-sabu, di Aceh pih hana kureueng toke sabu-sabu. Peue nyang ipeugah lé gob na i Aceh, bak gob na ipoh gob, i Aceh pih na ureueng poh gob. Bak gob na ureueng cok inong gob, i Aceh pih na ureueng cok inong gob. Bak gob na ureueng woe taleuek lhèe hana cina buta, i Aceh pih leubeh. Jadi saban. Jadi nyang mulia jih tanoh, peue sabab tanoh mulia, hana teumpat meuzina di Aceh. Hana lokasi di Aceh teumpat rekreasi. Karena dibatasi lé undang-undang, dibatasi lé perjanjian Ikrar Lamteh 1953. Jadi nanggroe mantong mulia. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia. Jadi teuingat lôn mi, meunyoe watèe nanggroe nyoe singoh Aceh kembali kepada biasa, panutan umat kepada ureueng Aceh, generasi geutanyoe Aceh pakriban? Nyoe meurok kalon dakwah di Aceh uroe nyoe ho nyang lôn jak hana ramé lé ureueng deungoe dakwah. Meunyoe nilai lôn, ureueng nyoe kali nyoe meunyoe na pemilu meunang PDI lom di Aceh, sabab PDI hana seunang keu agama jih. Bèk salah. Megawati peugah syeuruga hana, nuraka hana. Nyang ulama-ulama peugah syeuruga nuraka hayalan ipeugah jih. Peugah Megawati. Uroe nyoe nanggroe awaknyan man ka 20 periode ka 10 thôn. Jadi mudah-mudahan geutanyoe nyoe meunyoe hana siap lom generasi, singoh Aceh terjadi tunduk keu awaknyan cit. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga, barokon tabanggakan lé geutanyoe mak di Arab. Arab. Di Arab jameun-jameun hana asèe geupeugah. Asèe pun hana di Arab jameun. Tapi uroe nyoe, nyoe uroe nyoe, awak Arab ka jeuet keu asèe, nyan pakriban? Uroe jih di Arab hana asèe, uroe nyoe awak Arab ka jeuet keu asèe. Sabab uroe nyoe di Arab ka ipeugöt keubebasan. Ipeugöt hotel, jeuet meuzina, jeuet jieb minuman keras, jeuet berekreasi suka hati, hana berjalan lé huköm Islam di Aceh, di Arab. Jadi kaum muslimin berbahagia, nyang na terbatas masalah tanyoe keu di Aceh. Nyang keujeuet lôn peusan malam nyoe, walau geutanyoe keutinggalan masalah ilmu agama, aneuk geutanyoe bèk tinggai mi. Aneuk geutanyoe teutap tapupuk, ureueng gampông geudukung, ulama geudukung, teungku-teungku dayah, supaya keupeue kon keu geutanyoe, kon keu gobnyan, keu geutanyoe bersama. Meunyoe lôn hana peureulèe lé atra nyan. Ilôn 74 thôn ka umu, peue peureulèe lôn? 74 ka umu, kadang cit meunteuk maté. Teuma tameudoa beupanyang umu, meunyoe 74 thôn umu hana payah lé meudoa. Lagèe ureueng inong raya pruet 9 buleuen, peue meudoa? Meudoa 11 buleuen. Pruet 9 buleuen prèh lahé sagai, hana payah meudoa lé. 74 prèh maté sagai. Adak tameudoa pih maté, hana geuteurimong doa lé Tuhan. Man bèk tameudoa, hanjeuet hana meudoa beungèh Tuhan ka geuyue. Bila tameudoa, kon heuet geutanyoe geubi, meunyoe geubi heuet geutanyoe lé Tuhan, ureueng ipula padé lam blang, capli pih lam blang, timon tewan pih lam blang nyan ipula. Di ureueng pula padé meunyoe lagèe nyoe peue peureulèe, ujeuen. Keuneuk boh baja tanoh ka crah. Di ureueng pula capli, tanoh capli ka meuboh peue peureulèe, bèk ujeuen. Teuma meunyoe geuteurimong doa ureueng pula padé lé Tuhan, payah peugah cara malaikat bak keunong capli gob. Jadi meudoa wajéb ka geupeurintah lé Allah, tahan tapeubuet dosa. Tapi nyang geubri heuet Tuhan kon heuet geutanyoe. Kaum muslimin yang berbahagia, mak dan ayah sekalian, Allah nyang geubri geutanyoe nyang terbaik. Nyang terbaik bak Allah, kon nyang terbaik bak geutanyoe, nyang terbaik bagi Allah. Nyang keujeuet lôn tuan nyoe hana peureulée lé untuk masa depan Aceh bak ka tuha. Tapi ingat bék salah. Yah geutanyoe geupula bak u kon keudroe keu geutanyoe. Keudroe geupeuboh u, geupeulemak kuah, geubloe saboh. Ulama peugah kitab kon keudroe keu geutanyoe, nyang geupeu kitab ka malem. Geupeugah kitab nyang bangai. Setiap perjuangan nyang tapeujuang lé geutanyoe, sekecil apapun, nyoe ingat saudara, untuk generasi akan datang, kon untuk droe. Jadi di sinoe itamong dalam kebaikan. Jadi itamong dalam kebaikan, mi dan sekalian, fastabiqul khairat, dia berlomba kebaikan. Maka geutanyoe nyoe bak tapeubuet atra nyoe dan bak tajak keunoe mantong. Geupeugah bak saboh hadis Nabi, "Man fariha bidukhuli Ramadana haramallahu jasadu ala niran." Barangkasoe seunang deungon datang Ramadhan. Kan gohlom tapuasa, seunang. Seunang geupeugah dakwah lé gurée lam lé murit-murit. Seunang geudukung lé wali murit, geumotivasi lé ureuëng gampông. Seunang Teungku Kasem geuundang keunoe. Jadi keuseunangan-keuseunangan nyoe hareuem tuboh ipajoh lé nuraka. Kan gohlom tapuasa. Tapi nyang keujeuet seunang nyoe terbagi dua. Na ureuëng nyang seunang buleuen puasa jeuet meukat bu. Buleuen puasa jeuet meukat kueh buleuen puasa. Sabab itanyoe keusimpulan mi jinoe meunurot ureuëng, meunurot peumahaman ureuëng. Yôh mantong sipa-i mat nanggroe jameun. Asai keuneuk puasa nyan ka iteubiet instruksi bupati kepala daerah tingkat 2 Aceh Utara. Diberitahukan kepada ureuëng meukat makanan masak sigohlom poh 5 seupôt hanjeuet peuteubiet ilée. Sigohlom habéh tarawéh hanjeuet buka warong kopi dan televisi. Barang siapa melanggar ketentuan tersebut, mereka dituntut dengan hukum berlaku Perda Pemerintah Daerah Aceh Utara. Itipék rata biji keudée, mulai Peuntah Leubue trok Samalanga. Jadi Cina ilok soe meukat bu watée buleuen puasa. Trok 3 juta lagu siuroe. 25 puasa imé péng bak Cina, bak bupati 5 juta lé Cina. Selamat siang, Toke. Eh, selamat siang, Bu, Pak Bupati. Selamat siang. Ada apa, Toke? Saya selama bulan Ramadan jualan nasi dan kopi, ada laku sampai 5-3 juta satu hari. Ini berhubung bulan Ramadan sudah mau habis, ini uang Bapak 5 juta, tolong Bapak tambah Ramadan 1 bulan lagi. Ipike lé Cina lôn, saya Ramadan bupati, ata ka trok, Ramadan ka trok itu bupati. Jadi keu lé bupati lôn, saya jadi toke jual-jualan nasi bulan puasa dan kopi. Ya, siapa makan di warung toke? Oh, bapak-bapak kita juga, ai peugah. Bapak-bapak jih tukang pajoh. Begini saja toke, ndak usah kasih untuk saya, bawa pulang saja uangnya. Nanti habis hari raya saya tambah puasa 6 hari lagi. Ilakée terima kasih lé Cina bak bupati, peugah lé Cina Lhokseumawe, bupati Lhokseumawe gata akai, sogok hana geupajoh puasa geutamah 6 uroe teuk lé uroe raya. Hana jiteupeue na puasa na meujilom lé nyan. Nyang keujeuet watée sipa-i mat nanggroe watée nyan, pernah isipak meja kueh ata ureuëng inong di Samalanga lôn ilong, meuhamo bobororong, poh 3 geupeuteubiet. Kan brok akai pai. Tapi seulama Aceh nyoe ka tamat keudroe teuh. Nyoe seulama tamat keudroe, han patéh kalon deungon meunyoe kon. Poh 1 uroe nyan i Pantai Labu ka na kueh masak. Ci keuneuk jak u pantai, meunyoe kon neukoh lidah lôn teuh. Neuci jak u pantai, jak u Lhok Nibong, jak u Simpang Uleum. Asai poh 3 uroe, poh 2 uroe, poh 1 uroe, ka peunoh makanan masak i keudè. Nyan seulama tamat keudroe, watée i pai han jeuet. Teuma soe gét i pai mat ngon keudroe. Gét tamat keudroe ngon cit ka buleuen puasa. Nyan ban keistimewaan geutanyoe. Nyang keujeuet kaum muslimin nyang berbahagia, takalon perkembangan mak. Puasa nyoe bulan suci Ramadan. Nyoe deungoe lôn peugah, saban treuk meunoe kan? Nyoe malam nyoe tapeugah keu ilmu bacut. Bék tapeugah keu peue laén. Tapeugah saban dipeugah keu lucu lôn hana lucu, ureuëng tuha peue lucu lôn. Neuyue meulagu rara punyueng ka idik pih lapah peue lagu teuma. Ilong lôn dakwah kureueng leubeh 44 thon ka. Ubena lighting lôn dakwah, mandum ka abéh maté. Mandum ka abéh maté. Dan masa Soeharto hana lé ureuëng dakwah. Sabab masa Soeharto meunyoe na ureuëng peugah haba, idrop, lôn 41 goe idrop. Lé polisi, lé SGI, lé Koramil. Ineuk timbak beu deumi Allah lhée goe masa Soeharto. Teuma 41 goe idrop, lhée goe timbak hana maté lagée lôn lé ureuëng. Nyan meunyoe maté hana pukira, woe jaéh bék jaroe, meunyoe ka trok ajai maté, maté. Sabab geuyue peujuang udeb, maté hana payah peujuang. Oh ka trok ajai maté keudroe. Teuma nyoe teungoh tajak-jak iboh paleuet lagée barokon, oh, nyan takira keunoe lotre bék beungéh teuh. Hai na ureuëng 10 droe, sweeping lam moto ilung sa, tengok dua keunong paleuet, lapan tu hana keunoe lotre keucuali keunong mandum ban saboh moto keunong. Nyang keujeuet meunyoe keu maté hana payah kira. Meunyoe han maté Soekarno lôn peugah ilôn han maté, nyoe takira keu nyan pakon. Soeharto han maté. Watée gohlom maté Soeharto, tujoh droe dokto jaga Soeharto. Ahli jantung, jantung. Ahli nafah jaga oksigen. Ahli paru-paru jaga paru-paru. Ahli keulamin jaga boh Soeharto bak itu. Wahai lôn nanti pilu beh non jaga di. Teutrok ajai maté geukuak pa dokto, geutanyong Soeharto teuset lidah maté. Teutrok ajai ka maté keudroe. Soekarno yôh gohlom maté na di mantong 'oh Panton Labu panyang. Nan Soekarno yôh gohlom maté na di mantong Pangti ABRI Panglima Tertinggi Angkatan Bersenjata Republik Indonesia Merdeka PRS Doktor Profesor Insinyur Presiden Haji Soekarno. Lhée goe tamah bu ha benang Eropa nau. Teutrok ajai maté keudroe. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Di atas pisang di bawah jantung, tuanku raja bermain api, walau dipanggang atau dipancung, sebelum ajal berpantang mati. Meunyoe ka trok ajal, la yastakhiruna sa'ah, tidak bisa diperlambat walau sesaat pun. Teuma meunyoe maté buleuen puasa gét teungku gét, si sabe geupeugah lé ureuëng, Nabi meumaté ulôn lam taat malam Jumaat buleuen puasa. Gét. Gét nyan peue gét? Gét watée tamaté. Meunyoe na ureuëng maté malam Jumaat buleuen puasa gét. Gét watée tamaté, nyang maté nyan ék gét. Watée gét. Nyang maté nyan ék gét. Sabab ureuëng tengok gét haba watée maté. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah Teungku Muhammad Kasim bin Sulaiman. Seunang mak-mak tu meudeungoe meunan. Hai woe rahmatullah. Meunyoe rahmatullah woe kon syeuruga teumpat. Teuma meunyoe lôn droeneuh maté ka jeuet. Lôn maté ateueh pruet inong balée, itak putôh dua lé ureuëng gampông. Nyoe wa rahmatullah nyan jipeugah. Lé tajak tabu-tabu saboh ka saboh nyoe keumah ma teuh. Teuma wa rahmatullah jipeugah that. Kan haba talukis sagai beulagak-lagak ideh. Padahai innalillahi wa inna ilaihi raji'un, sesungguhnya milik Allah, kembali kepada Allah. Nyang teuh milik Allah, kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Nyan milik Allah. Na bak tanyoe kalam jeuet tameututoe. Na basar Tuhan deuh takalon. Na sama Tuhan deuh tadeungoe. Na kudrah Tuhan teuga teuh. Na iradah Tuhan na meukeusud teuh. Na hayat Tuhan udeb teuh. Jadi kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam atra Tuhan. Geutarek pulang, innalillah, milik Allah, iwoe bak Allah. Teulông ateueh peurintah nyoe malam nyoe. Babah teuh hanjeuet meututoe, mata teubleuet hanjeuet keumalon, geurumoh teudeungoe, tuleueng hana meugrak lé, inong tari hana hawa lé, jak beuet u Arab sapeue hana teupeugah lé, geutanyoe hana meugrak lé. Ka geutarek pulang, ka nyan nyang geucok pulang, innalillah, milik Allah. Obah na lagée nyang peue that neupeugét. Man tuboh, tuboh geuneusat lam tanoh bak sat. Meunyoe khi bada keurikot ubak basat meugisa bak tanoh asai, khalaqal insana min salsalin kal fakhar. Dari tanoh geuneuculok lam tanoh keudeh bak sat. Meunyoe meunan mi dan sekalian, maté beurangkapat jeuet. Nyang peunteng geutanyoe tameudoa beumaté, talakée beumaté, hanya watée saat terakhir saboh kalimah, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah," mangkana akhiru kalamihi. Bak akhir kalam inan peureulée. Teuma nyoe tapeureulée inan pakriban uroe nyoe, nyoe kheueh tahadap bulan suci Ramadhan. Sigohlom tatamong lam bulan suci, kon bulan nyang suci, geutanyoe beutroh suci u dalam nyan. Sigohlom teurimong keunan, na 3 buleuen, 2 buleuen treuk ilikot, geupeugah lé Allah untuk persiapan keu bulan suci. Sabab inoe lôn kalon donya ka masalah ngon pemahaman ilmu. Di Jakarta pih asai ka keuneuk Ramadhan, ubena lonte tôp bandum, tutup, tidak bisa berzina, tidak bisa PSK begitu tutup. Minuman tôp, lonte tôp, tempat joget tôp bandum. Bulan puasa, menghormati bulan suci Ramadhan. Até habéh puasa ka teuhalom. Jadi jipike lé gob buleuen puasa han jeuet pap leumo, lheueh puasa jeuet. Ka meunan pemikiran ureueng. Padahai kaum muslimin yang berbahagia, yang geumaksudkan buleuen nyoe mantong, buleuen nyoe melangkah kepada 300 hari. Tah contoh. Tapuasa 30 uroe, nyan mi geutanyoe saban dengan 300 hari. Puasa nyoe kon tahan lapar, menahan hawa nafsu. Uroe nyoe geupeugah mantong ureueng geupeubuet han jeuet lé. Geujak peugah sagai bak ureueng inong balée. Nyoe mi buka puasa, tina aneuk rumoh, tina geulai sunat. Geujak keudeh nyan jih geupeugah, mi buka puasa, tina aneuk rumoh, sekali sunat. Oh, nyang geujak geupeugah buka puasa, tina aneuk rumoh, sekali sunat. Oh, tajak u rumoh ureueng peugah nyan teuh mugreb, dua meter meja peunoh barang nyang di meja. Nyang hana nyang keubui geupeuduek. Rupanya keu geutanyoe tina aneuk rumoh, nyan jeuet paleng galak keudroe. Jadi kaum muslimin berbahagia, meunyoe kon puasa bu saboh kueh, bu saboh engkeu sikrek, ié saboh ka jeuet tabuka puasa. Tapi meunyoe mulai buleuen puasa neukalon keu keudroe na, peue nyang hana tapersiap. Nyoe salah saboh contoh ilée meulanggar deungon keutentuan. Keutentuan nyang tapeugah meunahan hawa nafsu. Maka jeuet beulajar. Nyang keujeuet buleuen puasa ureueng meukat kueh meusalop-salop tu. Di gampông lôn aneuk muda jameun nyan, asai ka buleuen puasa hana keureuja laén. Jak bloe geugojo beusoe dua krek bak koto beusoe, ikoh-koh ren. Jingka-jingka ikoh ren. Seupôt. Ibalot ju ui peuduek di meja ren. Sabab ureueng Aceh ka seupôt nyang meunyoe buleuen puasa jeuet neupeuriksa. Nyan mata ka sapu nyan, kulét geu, pruet geukadeuk nyan. Hana meuteutôh lé pih nyan, ka kadeuk pruet, até ka peudeh, mata ka hana ka meukeulabée-keulabée, ka poh limong teupeu. Geujak ju bak meja kueh. Aduh, sikrek kueh nyan, 3.000. Dua krek limong jeuet, jeuet, balot dua krek. Balot ju lé nyan dua krek. Iboh lam pang geutimpô, jameun pang geutimpô, geulhat bèk tangieng. Boh ilhat ju bèk tangieng, beudôh beurangkat kuwoe. Kamoe meurek meusu. Nyang kueh nyan lagèe kapon. Bah nyang keunan barô geuteupeue pat leumo ren, kon ata lugok. Han deuh sapeue lé watèe seupôt. Jadi nyan ban keuadaan watèe puasa. Jadi kaum muslimin berbahagia, kon tahawan hawa nafsu. Maka nyang tabuet hanya tahan lapar dan dahaga. Nyan teuheun deuk nyan mi syariat jih nyan. Maka ilmu lam agama lhèe boh, fiqah, tauhid dan tasawuf. Lhèe boh ilmu, fiqah, tauhid dan tasawuf. Meudawa ureueng uroe nyoe nyang kuab nyoe. Syariat ureueng meudawa ngon hakikat, hakikat ureueng meudawa ngon syariat. Meunyoe bak lôn peugah ban dua-dua han trok ileumèe meunyoe meudawa. Peue sabab? Sabab Nabi neupeugah, "Wa syari'atu bila haqiqatin atilah." Syariat tanpa hakikat hampa. "Wal haqiqatu bila syari'atin batilah." Hakikat tanpa syariat batal. Jadi geutanyoe syariat hana hakikat hampa. Syariat buet nyang lahé bak Nabi mi. Pakiban Nabi peubuet, nyan geukheun syariat. Hakikat jih tujuan Nabi, tujuan keureuja. Droeneuh ék moto, ieu lé ureueng deungon jasmani neuh, nyan syariat. Tujuan droeneuh nyang na teupeue keu Tuhan ngon droeneuh meukeunét moto hana jiteupeue. Neuék moto ipeunta lebu deuh lé ureueng ka geuék moto mawa lôn. Nyang tujuan nyang teupeue Allah, tujuan hakikat. Trok lam moto itanyong lé keunét, ho neujak mawa. Hana kutoh lom nyak. Trok ulôn nibong itanyong mawa ci neupeugah ho neujak. Hana kutoh lom nyak hai. Trok u simpang Ulim ipeudong moto-moto itanyong lé keunét moto, ho neujak mawa. Hana kutoh lom nyak, ipeutreun ikira pungo ureueng hana tujuan. Nyan ureueng syariat tanpa hakikat. Hana meuho tujuan keureuja. Nyang keujeuet meunyoe tapuasa syariat tateuntèe, tujuan hana tateupeue, ka keu nyan sagai hana makna. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, nyang keujeuet mak, nyoe geutanyoe geuyue tahan lapar dan dahaga. 30 uroe bermakna sithon. Setahun. Geutamah 6 uroe Syawal bermakna 60 uroe. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Peubuet saboh 10 geuhuköm lé Allah. Meunyoe meunan sithon sibuleuen 6 uroe tapuasa, setahun menahan hawa nafsu sampai tahun depan. Jadi kaum muslimin, kon uroe nyoe buleuen puasa, hanjeuet peugét sapeue lé puasa, jeuet ék ateueh leumo lom, kon meunan pengertian. Tapi karena pemahaman ilmu yang kurang. Kemudian kaum muslimin berbahagia. Geutanyoe sigohlom tahadapi keu bulan suci Ramadhan, na 2 buleuen likot nyan geukeubah lé Allah untuk persiapan. Lagée teuneujak u keudè. Siminggu teuk teuneujak u keudè, minggu nyoe ka siap-siap. Pertama, bulan Rajab. Nyan hinan ilée pertama menyucikan diri geutanyoe. Peugleh diri, bulan Rajab. Nabi geuplah dada, geupeugleh até, geupeusuci lé malaikat, tujuan geuék u langét. Trok keudeh geujak teurimong seumbahyang, puasa, zakat, haji dan fitrah. Sigohlom geupeugleh até Nabi, gohlom geuteurimong atra nyan. Setelah bersih até, baru geuteurimong, baru geuibadat. Nyan watée lôn peugah ceurita Isra Mi'raj nyan mi, peureunah jak peugah lôn lé ureuëng, ureuëng ulama cit, kata ureuëng ulama meuileumé. Jak peugah bak Abu Ishaq Langkawi, ureuëng Sigli, ulama di Sigli. Teungku Kasim geupeugah, meunyoe tapeugah Nabi geuplah dada, geupeugleh até, murtad geupeugah. Jak peugah nyan bak ulama. Maka lôn padub goe meurumpok fitnah masalah agama. Fitnah aju hana peue, hana masalah. Sabab di ureuëng meunoe, keujadian itém lé ureuëng pat neuwoe. Lôn bak ureuëng maté ilheueh, tapeugah. Pat neuwoe? Lôn woe bak ureuëng maté ilheueh, tajaweueb. Ijaweueb lé ureuëng laén, hana ureuëng maté ilheueh. Ureuëng maté meunyoe keu iték itanom, nyang ilheueh hana, ipeugah. Boh meunyoe hana ureuëng maté ilheueh, ka jak u Jeunieb, lôn peugah ilôn, ka jak eu kamé mak-mak keuh. Trok keudeh jak u Jeunieb, tém bak ureuëng pat teungku ureuëng maté ilheueh. Ulée gampông nyang iluat likot keudè, nyang keudè bak toe-toe rumoh i Darwis nyang keuhinan, nan na ramé-ramé. Jak ju keunan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamoe nyoe kalau ureuëng maté ilheueh pat teungku, nyoe keu bak rumoh nyoe. Teuma hana ilheueh ko, nan gampông lheueh. Nan gampông lheueh ureuëng maté sinan. Neubeudôh droe neuwoe hinan, meurumpok lôn, pat neuwoe mawa, lôn woe bak ureuëng maté ilheueh, neujaweueb. Na salah, eh? Salah. Leumo nyan hana deungoe haba. Jadi nyang keujeuet jeuet keu fitnah haba. Nyoe deungoe bupah mana apa bak lôn tanyong bèk bak ureuëng laén. Nyang keubih bèk woe-woe meunyoe beugoleh bidakwah, sabab jih teuh han jelas pengertian jih. Dan bah beutôi keu taduek keu ileumèe hana peue, bèk salah. Sabab ureuëng tamong syeuruga bèk neupike ureuëng teungoh ibadah. Dhoe, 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 nyoe utak neuh dhoe, nyoe, dhoe neuh itam lagèe tapak bui meunan. Seuruban neuh lapan lapéh, tapi meunyoe hana ileumèe, hana makna ibadat. Óh lheueh nyan hana syeuruga jaminan keu ureuëng ibadat. Nyang jaminan tamong syeuruga lhèe droe ureuëng beuneupatéh lôn. Neutanyong bak teungku droe meunyoe kon. Geupeugah syeuruga lé Allah keupada geutanyoe kon keu nabi laén. Nabi laén peureunah geuuse Nabi Idris lam syeuruga. Teubiet Idris, syeuruga nyoe kon keu kah lôn peugöt keu umat Muhammad. Hareuem ureuëng, hareuem nabi laén tamong syeuruga sigohlom umat Muhammad. Meukeh-meukeh Idris teubiet u luwa. Ureuëng umat Muhammad nyang meurumpok syeuruga lhèe droe ureuëng nyang na syafaat Nabi, nyang teuh-teuh. Nyang peurtama kun aliman, ureuëng na ileumèe, geutem peurunoe gob walau saboh alih ngon panyöt culot. Nyang keudua muta'alliman, geuteupeue droe geuh hana ileumèe, geutem meununtut walau siminggu sigoe 2 jeuem. Nyang keulhèe mustami'an, sithon sigoe na acara tausiah atau agak ceramah agama, geutem jak deungoe agama. Salah sidroe lhèe goe, salah saboh jalan maté ureuëng nyoe di ateueh jalan salah saboh nyoe, nyoe maté di ateueh jalan fi sabilillah, di ateueh jalan Allah. Kon meucéh maté neuh malam nyoe. Meunyoe neuistiqamah diri droeneuh, ya Allah, neubi lôn, beulôn teumeung lom deungoe ceuramah agama. Bak-bak teungku laén hana meucéh bak Teungku Kasim. Ya Allah, beuneubi lôn, beuteumeung lôn jak bak peungajian nyang geupeugah lé teungku bunoe walau siminggu sigoe. Ya Allah, beuneubri lôn teumeung peubuet aneuk lôn walau saboh aléh sigohlom lôn maté. Walau sithon sigoe, nyan maté dalam golongan fi sabilillah, dalam Allah, dalam jalan Allah. Hareuem tamong syeuruga, hareuem tamong neuraka, wajéb tamong syeuruga. Nyan ban cara tamong syeuruga. Nyoe jak bak dakwah kon jak deungoe haba, jak deungoe ileumèe, jak deungoe ureueng meulagu, ka keu lagu, lheueh lucu lam dakwah. Di ileumèe peureulèe tacok. Jadi ileumèe lam dakwah ka kureueng uroe nyoe, meu'ah lôn peugah bèk beungèh. Lheueh wafeuet Nabi Muhammad geutanyong lé sidroe ureueng bak Fatih Al-Hakim, "Hai Fatih Al-Hakim, peue jeuet dakwah Nabi Muhammad sigoe geupeugah jilôb lam utak ureueng sampoe maté? Pakon dakwah uroe nyoe lagèe geupeugah ureueng teungeut lé ureueng jak, pakon dakwah uroe nyoe hék geupeugah lé teungku hana ipatéh, pakon?" Geujaweueb lé Fatih Al-Hakim, "Dakwah jameun Nabi lagèe geupeugah ureueng teungeut lé ureueng jaga. Nyang dakwah jaga, nyang deungoe dakwah teungeut. Cocok. Uroe nyoe dakwah uroe nyoe geupeugah lagèe geupeugah ureueng teungeut lé ureueng maté. Nyang dakwah teungeut, nyang deungoe maté. Ka keujeuet lagèe ureueng meukat beusoe teumaloe guda, nyang meukat lo nyang bloe buta." Maka ureueng hana kualitas, hana patéh lôn peugah. Seulalu dalam pembicaraan meunyoe dakwah maulud ureueng peugah Nabi Muhammad gasien. Ka nyoe mi? Nyoe peue kon? Meunurot droeneuh nyoe teuma gasien Nabi Muhammad? Nyang keujeuet lôn peugah ilôn kon nyang beutôi peureulèe peugah, maka jihina Nabi Muhammad sampoe uroe nyoe lé gob. Donya, langèt, lat, batat, kayèe batèe geupeugöt lé Allah kareuna Muhammad. "Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu afla." Meunyoe hana kareuna gata, hana kupeugöt sapeue Muhammad. Dari peue geupeugöt? Dari nur. Trok bak méuh nyang geupeugöt lam donya dari nur Muhammad, teupatéh teubiet akai teuh dia peugah Nabi Muhammad gasien. Na pungo peue hana? Jadi sehingga jihina lé gob. Padahai ilmu bunoe lhèe boh, fiqah, tauhid dan tasawuf, syariat, hakikat dan makrifat. Nabi geusyariatkan keupada geutanyoe gobnyan gasien. Pakon? Geupeuingat bak geutanyoe, "Ad-dunya maitun, donya nyoe bangke." "Faman yuhibbud dunya," barang siapa cinta donya, "fahuwa kalbun," asèe jih geupeugah. Kan hanjeuet kaya lam agama, hanjeuet cinta harta. Bèk diperbudak oleh harta. Jadi watèe trok Nabi jak jok méuh lé Habib bin Malik 20 boh unta, Nabi geutulak han geutueng. Meunyoe ka gasien Nabi meusiteungoh ôn pih geucok aju pulang 20 boh unta. Han geutueng lé Nabi, geupeuingat geutanyoe bunoe bèk galak keu harta, bèk galak keu donya, maka meunyoe galak donya asèe. Nyang dimaksud deungon dunia nyoe hiasan, perhiasan, harta benda. Harta jeuet le mi lam donya, tidak boleh, hana masalah, tapi bèk diperbudak oleh harta. Karena tapasang AC lam rumoh, hana tabeudôh taseumayang suboh. Karena na moto meulhèe boh, hana teumeung sang suboh, ban beungoh ya rhah moto ilèe. Karena le leumo meugreb-greb hana sapat ngon leumo geutanyoe. Karena neuheun teulheueh 24 jeuem di labu hana tawoe-tawoe. Nyoe nyang dimaksud diperbudak oleh harta. Watèe trok jak jok méuh 20 boh unta, na lé 20 boh unta lé Nabi geutulak, pakon geutulak? "Ibda binafsika, summa biman takulu." Sigohlom tayue gob kheun Nabi, tapeubuet droe teuh ilèe. Ngat meuteumeung ngon ayat, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Ngat jeuet keu cuntoh barang. Geutanyoe kon meunan, hadirin nyang teuhoreumat, keudroe lôn peugah keu lôn bèk neuingat. Nyan meunan cara keureuja. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, meunyoe meunan mak, bèk peugah-peugah Nabi gasien. Maka watèe lôn jak fitnah, jak peugah Nabi Muhammad geuplah dada, geupeugleh até, geupeugah ngon gasien murtad, geuhôi lôn keu Suhat Langkawi. Itanyong geudeng bak lôn, na neupeugah lé droeneuh Teungku Nabi Muhammad geuplah dada, geupeugleh até murtad, na lôn peugah. Tapi kon lagèe nyan, pakriban cit. Soe-soe nyang peugah Nabi Muhammad geuplah dada, geupeugleh até lé malaikat, geuiktikeuet lé ureueng geutanyoe Nabi Muhammad kuto, nyan murtad. Bèk neudeungoe lé droe Nabi geuplah dada, geupeugleh até, neuiktikeuet kuto, murtad neuh, Nabi hana kuto. Peue cit geuplah dada, geupeugleh dada kuto, bak teumpat iduek kuto, hana teumpat kuto Nabi. Kadang geupeugah geupinah, geupeugleh bak teumpat iduek kuto, bak teumpat ijak dien keunan. Hana teumpat kuto bak Nabi. Peue cit nyan Teungku, uswatun hasanah, contoh barang keu geutanyoe. Qad tafahu qad alata qauman iza jalasu indal wiladati syekh yadabi muhadatani. Watèe neuduek lam kawan le manyang baho di Maulana, Óh wiladah tameuligan, ka meukhatan yoh masana. Lahé Nabi bak ma geuh hana meuligan, hana meudarah. Kiban tapeugah Nabi kuto, meulahé pih hana kuto. Nyang keujeuet mi dan sekalian, Nabi geuplah dada, nyoe keu geutanyoe contoh, barô geuteurimong ibadat, langkah awal untuk menuju bulan suci Ramadan, peusuci diri lé. Nyoe teuh mugreb, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tatanyong bak ureueng tuha, "Keupeue subhanallah lé mugreb, Wak?" "Hai ngon na pahala teuh nyan." Hana teuingat geupuléh nyan, si keu pahala saja-saja, geupike pahala lagèe gajah meudeh meubeuralèe nyan. Hana teuingat, hana geuteupeue tujuan ibadat nyan. Jameun Nabi Allah Musa mi sidroe ureueng ibadat keupada Allah, dhoe geuitam, geusujut sabe-sabe. Geupuasa, geutasbeh keupada Allah, karab maté geuh, beuratus-ratus tahun. Geubeudôh malaikat geujak peugah bak ureueng nyan, "Bèk teuga that neuibadat. Adak meuneupulah peungkeu lé watèe, nan droen bak pintoe nuraka pat meutuléh." Peugah malaikat. Geujaweueb ureueng tuha nyan peue geujaweueb? "Ilôn peurintah Allah, 'Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.' Hana geupeugöt jin dan manusia lé Allah hanya untuk menyembah kepada-Nya. Lôn peubuet nyoe lôn kon kareuna syeuruga dan nuraka, kareuna atas peurintah Allah. Itu teuseurah gobnyan, mau geubi mau tidak hana urusan lôn." Jawaban tegas. Itanyoe haba mantong tegas buah na tegas. Tamanoe junub nawaitu raf'al hadasil akbari, ujong jih lillahi ta'ala. Taseumayang usalli fardal isya'i, ujong jih lillahi ta'ala. Tapuasa nawaitu shauma ghadin an fardhi syahri Ramadan, ujong jih lillahi ta'ala. Watèe tapeubuet meumandum keu lillah. Peue mawak ngon na pahala. Ngon na pahala, dua rakaat na pahala 3 ton peugah teungku. Lhèe rakaat 12 ton. Jadi sedangkan taniet tabekerja karena Allah, pakon watèe tapeubuet kon karena Allah. Nyan keujeuet nyang selalu tapeusyarikat Allah Taala, nyan keunyan. Maka peureulèe ilmu untuk menuntut. Nyan keunyan peusyarikat Tuhan. Han geuteurimong segala amal lé Allah bila ureueng mantong peusyarikat Tuhan. Kiban nyan. Maka bekerja minallah, billah, lillah, dari Allah, bagi Allah, karena Allah. Bèk karena sesuatu, karena pahala. Man bèk taharap, taharap, tapi bèk karena takeureuja geubi pahala. Nyan saba lagèe bunoe lôn peugah. Kheun Camat Madat, neumè pèng 100 ribèe sapo, neujak cok saka saboh sak sapo keu puasa. Camat cai kaibah peuman hana lé meusulet beutôi. Jak u camat mè pèng 100 ribèe, cok saka saboh sak sapo keu puasa. Kan ka beutôi haba nyan? Watèe beutôi haba nyan, bèk neujak surak saka murah lé droe, saka cit ka murah pun na surak lom. Putra cit teungku, pèng nyang taba u kantô camat 100 ribèe, itueng bèk roh palsu. Meunyoe roh pèng palsu, saka han ibi droeneuh droe pakri nyan, jipeugah that. Kan saka murah lé peureulèe peugah. Sang-sang ôh taharap tapeugah keu pahala ibadat, sang-sang Tuhan geupeungeut geutanyoe. Jadi kiban cara tapersembahkan ibadat nyang beugeuteurimong lé Allah, kiban cara nyoe nyang tamita cara. Jadi meunyoe meunan peue subhanallah, maha suci Allah, bèk lé takheun keu gobnyan maha suci. Peue hana suci teuma Allah. Mulai singoh bèk lé kheun mantong bodoh nyan Tuhan, bèk lé kheun meusidroe keu Allah subhanallah. Suci insya Allah. Mangkeupeue tasurak lé droe beureutoh mimi watèe mugreb. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Takheun keu gobnyan subhanallah, maha suci Allah mi meutuwah. Geutanyoe tukang kheun, beusuci lidah, beusuci até, beusuci pruet. Barô takheun 'oh mugreb, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nyoe ureueng kheun subhanallah, lidah dusta, até brok, pruet meukurok parék. Nyan kiban? Lagèe meutuléh Quran ateueh kulét bui, kon Quran hana beutôi, teumpat hana cocok. Maka karena geuyue peugleh ilèe nyoe, barô meulangkah keupada bulan suci nyang keujeuet bak 15 nisfu Sya'ban. Peunentuan akhé mi dalam nyan, ban buleuen nisfu Sya'ban buleuen hikmah jih rayeuk. Buleuen geupeutreun surat seulaweuet lé Allah keu geutanyoe. Teutapi peugah lé awaknyan uroe nyoe seulaweuet jih bid'ah, kana deungoe-deungoe, inoe cit teungoh ipeureuloh agama, teungoh ipeulheueh droeneuh ngon lôn. Nyoe agama jinoe beuneupatéh lé droeneuh. Yahudi uroe nyoe teungoh bekerja bawah atas, kon Indonesia mantong donya. Yahudi teungoh bekerja uroe nyoe bawah atas, muka belakang, kiri kanan, teungoh dihasut ureuëng Islam sesama Islam. Seluruh donya, bukan Indonesia mantong. Maka uroe nyoe ipeugét ISIS, nyan ISIS nyang na di donya nyan atra perbuatan Yahudi. Lahé daripada Wahabi. Wahabi nyoe lahé watée saat iguleng Utsmaniyah. Jadi nyoe atra Yahudi peugét untuk dibenturkan Islam-Islam. Di Indonesia nyoe, nyoe teungoh ikeureuja lé pemerintah untuk menghancurkan Islam karena program Yahudi pertama. Tanyoe Aceh maka leupeugah ilong kan, ureuëng Aceh bék tinggai dah meulé, bék istilah jih bék iko-iko nyan, bék tinggal diam, geutanyoe kon tameulé, persiapkan generasi. Karena apa kon? Meunoe lôn peugah biôh, bah lôn peugah bacut. Nyoe jinoe mi dan ayah sekalian, di mana ureuëng-ureuëng Islam nyang sedikit ipoh? Contoh di Myanmar, Myanmar nyan awak Rohingya nyan, nyan awak Islam, tanah tumpah darah Rohingya. Tapi uroe nyoe jibi ultimatum lé awak Buddha, peue kah maté darat atau maté laôt di nyan. Karena apa kan Islam sedikit. Maté laôt, nyoe pat sampan berangkat. Maka ijak keunoe sabe-sabe. Kemudian di nanggroe Cina, di Cina 15 juta ureuëng Islam. Diperkosa aneuëk dara, iperkosa aneuëk bak ayah, iperkosa ma bak aneuëk, ipoh, ipasoe lam penjara, lam kerengkeng, disiksa 24 jeuem. 15 juta ureuëng Islam nanggroe Cina. Di India 270 juta ureuëng Islam. Karena awaknyan 1,8 M awak India, 1,5 awak Cina. 270 juta umat Islam sebanyak ureuëng nyang na di Indonesia. Gara-gara pakai jilbab, nyoe disiksa masjid jitot ureuëng ipoh. Seluruh donya Islam, seluruh donya inoe pat nyang na umat Islam udeb terjepit. Maka Yahudi nyang yö bacut ke Indonesia. Karena negara yang terbanyak Islam Indonesia. Nyoe yö. Kemudian kaum muslimin yang berbahagia, u Indonesia nyoe mak dihargai karena apa kan le ureuëng Islam. Dihargai dari luar, dari dalam hana, pura-pura baik. Maka uroe nyoe di Indonesia nyoe ureuëng Kristen 15%, 15% Buddha, Kristen, Konghucu, peue lheueh lom saboh treuk hana teupeue. Jadi kemudian Islam 85%, laén kon Islam. Tapi udeb uroe nyoe leubeh seunang udeb awaknyan daripada udeb ureuëng Islam. Rebut kemerdekaan kon awak Kristen, awak Cina. Oke, kon awak Cina, kon awak Kristen, awak tanyoe Islam. Dengan semangat Allahu Akbar. Tapi uroe nyoe, ureuëng Islam ditindas di Indonesia. Tidak bisa bergerak ureuëng Islam, ituduh merongrong Pancasila dan sebagainya. Nyoe cara kerja. Nyang keujeuet uroe nyoe cara kerja po Indonesia mi, nyoe lôn peugah keu aneuëk geutanyoe, program Yahudi. Ijih iteubiet peraturan lé Yahudi, meunyoe basa laén lôn peugah barang Yahudi ipeubloe nyang meukat pemerintah Indonesia nyang peulagot. Barang Yahudi yang diproduk pertama hak asasi manusia, pelanggaran HAM ipeugah. Nyoe hak asasi manusia nyoe atra Yahudi nyoe. Di Palestina sampai ngon malam nyoe mantong itimbak ureuëng lé Yahudi. Pakon hana pelanggaran HAM? Pakon keunoe nyang meukat pelanggaran HAM? Sehingga barosa 12 boh pelanggaran HAM di Indonesia yang dibaca lé Jokowi, lhée boh di Aceh, KKA, termasuk di Takengon, di Beutong Ateueh. Jadi padub boh pelanggaran HAM yang terjadi di Aceh. Kemudian 12 boh termasuk atra nyang PKI. PKI nyang jipoh jenderal lé PKI, tujoh jenderal jisak lam lubang buaya. PKI nyang poh jenderal. Tapi Presiden Jokowi nyan ilakée meuáh bak PKI, sabab PKI ka ipoh jenderal. Jadi salah saboh PKI nyan itamong dalam pelanggaran HAM yang dilanggar oleh pemerintah. Jadi ureuëng ituduh teuntera nyang poh PKI. Jadi teuntera pih lakée meuáh bak PKI. Maka cukup gura ka kerja ni kalian. Kemudian ni, Tujuan jih ilakée meu'ah peulanggaran nyang laén ngon jilakée meu'ah bak PKI. Nyoe PKI bangkét lom nyoe di Indonesia, bak PKI bangkét. Itanyoe hana tateupeue, peue teupeue di ujong that inoe. Nyoe lagée ureuëng adée-padée bak binéh laôt. Mata uroe siblah deuh, mata uroe siblah ka deuh, gadée aju padé bak meungoh. Ipa bak pucôk krueng ka itam, ka ujeuen, ié raya ka mulai rab trok keunan. Nyan hana geupike, geupike mata uroe siblah sagai deuh. Teungoh geuri-ri padé, bah trok nyan, ganyang-ganyang lam laôt pulông, nyan hana geuteupeue droe. Nyan hana teupeue, nyan tapike teunang-teunang mantong keudroe teuh nyan. Hana tasadari. Padahai perbuatan nyoe tangan-tangan Yahudi PKI sudah masuk ke Indonesia. Nyang ka jeuet geutanyoe persiapkan ureuëng Islam meudoa bak Allah, ata nyoe beubeutôi kuri, beuleuh kuri Islam. Ka. Jadi pelanggaran hak asasi manusia ya peugah lé Yahudi. Nyoe neukalon ka meunan. Kembali kepada aneuk miet, nyoe aneuk droe deungon aneuk lôn. Nyoe payah lôn peugah sabe-sabe bak dakwah, na muphom ureuëng si inong bacut, bék hana muphom. Di ureuëng inong nyan akai sidit, nafsu geuleu. Nyang karu kadang-kadang, padahai meunyoe bak dakwah, meunyoe ureuëng inong hana gabuek, ureuëng laén pih tan gabuek. Nyoe kadang-kadang aneuk dara, aneuk dua lhée droe nyan nyang gatai teurai duek jih keudroe. Nyang keujeuet peureulée deungoe, sabab pakon? 32 thon konflik Aceh uroe nyan lahé aneuk bajeueng 416 droe di Aceh. Soe toh? Lhée boh Aceh, perkosaan terjadi. Pakon nyang peureulée tapeugah bak aneuk dara, supaya ureuëng inong beuleu peumasukan ilmu ngon tueng jaga droe. Bak ureuëng inong hana akai, ureuëng hana akai mangat ibeukreh lé gob. Ci jak u peukan nyan, jak uroe Minggu keunoe Peuntalabu, mé aneuk dara na saboh tamong lom meukat ija. Soe nyan sidak? Cukak soe? Hai aneuk lôn, nyang beutôi neupeugah. Beutôi aneuk lôn keu lhée nyan. Teuma sadum dua, na awét that keudroe neuh. Nyang meunyoe nyan ipeugah bak ureuëng inong, minggu keue mah hana ibijak lé lakoe paké. Tapakai peugah awét that, nyang aneuk lôn ilée rak saba ubu. Nyan bak ureuëng inong, maka terjadi ureuëng inong kecewa nyang keunyan tu ipeubuangan lé awak agam. Terjadi perkosaan, perzinaan, akhé aneuk bajeueng rata sagoe. Peue sabab? Watée na teuntra ngon Brimob ipinah u gampông uroe jéh, itanyoe yah jih hanjeuet peugah haba lé keu Trump lé awak nyan, peue tapeugah? Laén droe teuma teuh. Adam deh aneuk dara ka ijaga droe. Bah ka na poh Brimob keunoe u gampông nyan poh 5 teupok jih ka lheueh keusi bai boh. Reh keunoe, reh keudeh. Lheueh-lheueh ga pulang balek nyang ikeue poh nyan. Awak nyan ban trok, awak muda-muda, mangka lagée tapeutaba ék ka asée teumpat nyan. Meulheueh ga tahu wéh-wéh dipeugah ju lé awak nyan, manis-manis semua orang Aceh. Kayak-kayak orang India, berjilbab, hidung mancung. Ideungoe, ipeudeungoe bak tanyoe, maken tadeungoe nyan, maken hanjeuet tajak lé, ka lagée tumuek lam punggong, ka lagée atat tanyoe peugah. Nyoe keujadian nyoe. Lhée uroe lheueh nyan ipajak-ajak kawan. Ka ipeugah lagak, ka tajak lom, barokon lhée goe tajak sidroe nyoe, jak nam goe ka ipeugah cantik-cantik. Meu'ah desya, perkenalan. Kenalan. Haryono Paplomo Susanto. Nah, perkenal diri, Iin, bang. Hanjeuet peugah Insyah, bék tanggong that, bék kampongan. Nyoe hinoe teujadi, tanyoe tatam hanjeuet. Awak nyan jiangkot inoe lagée jiba asée, lagée asée angkot bangke, soe kon tam jipeugah that. Jadi nyoe kareuna ulah tingkah geutanyoe 418 droe lahé aneuk bajeueng di Aceh. Nyoe ubé nyoe ka rayeuk, kadang ka jeuet keu polisi, keu teuntra, kadang ka jeuet keu camat, pat tanyoe dong. Jadi nyoe mi jaga. Sabab pakon lôn peugah lagée nyan. Luar biasa memang. Watée nanggroe konflik, ureuëng inong jeuet keu sebagai barang di keudè, bisa diperjualbelikan. Pandangan keu ureuëng inong, keu aneuk dara pandangan. Alasan jak mita manok agam. Toh keunan ya krek nyoe keujadian nyoe hana hireuen. Itanyoe pih meunan cit. Nyoe sabe keudroe-droe hanjeuet leubeh kureueng. Meunyoe ngon awaknyan teutok rumoh, "Oh, om, om. Oh, om, masuk om." Nyang beli peulaku inong om dikheun lom. Nyan di bansa lôn. Bansa lôn bagah gét akai. Bagah peudeh até. Rukoi yah-yah teuh hana pat jeurat, mak-mak dipeurkosa. Ureuëng nyang tamah mak boh kreh jih lom. Mak hai tapike ureuëng Aceh. Padahai geupeugah lé ulama, "Fala ta'dudil maula syarikuka fil ghina, walakinnamal maula syarikuka fil udumi." Bék tapike nyang nyoe rakan nyang jak sajan watée kaya, teutapi nyang nyoe rakan nyang jak sajan watée papa. Paih tatanyong bak syedara geutanyoe uroe nyoe. Padub ribée droe ureuëng Aceh hana meuho manyét? Padub ribée droe ureuëng Aceh jipoh cacat seumur hidup? Siapa yang punya kerja, kenapa cepat lupa? Pakon tapeubloe bansa? Kembali kepada dasar, saudara. Nyang keujeuet mak lôn peugah bak droeneuh, droeneuh beuhati-hati, aneuëk tulông jaga. Kaum muslimin yang berbahagia, hadirin yang ulôn tuan muliakan. Maka meunyoe geutanyoe mi hai tadeungoe ceuramah agama, nyoe lalée keudroe-droe teuh, korban lom singoh. Maka lôn peugah lé BO, tujuan pemerintah, tujuan Yahudi ipeureuloh agama melalui pemerintah itamong, pemerintah Indonesia. Uroe nyoe di parlemen pemerintah Indonesia na aneuëk PKI 200 droe leubeh ka. Malah ipeugah bangga kami jadi anak PKI. Kaum muslimin berbahagia, nyoe barang hana meuteuntée hareuga barang. Utang Indonesia ka meutumpok ka ôn takue teuh. Soe-soe nyang peulahé aneuëk malam nyoe na utang 60 juta. 18.000 triliun utang Indonesia u luwa nanggroe. Seubahagian Cina peutamong, nyan Kalimantan Barat, trok bak polisi Cina, teuntra Cina, bupati wali kota Cina. Aneuëk buah i Sambo nyang idrop baroesa Jakarta nyang singoh bintang nyan, Hendra Kurniawan nyan Cina. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, nyang jikheun sembilan naga di belakang pemerintah, Cina terkaya di Indonesia, ekonomi lam jaroe jih. Peue nyang jiatô lé jih berhasil. Maka uroe nyoe neukalon ekonomi. Maka sistem PKI komunis nyang pertama ipeureuloh ekonomi lé. Ipeuanco ekonomi, tengok bék tapike lé keu, hana pike lé sapeue, pike keu ekonomi. Contoh lôn peugah, hai tapeuteun meunyoe ekonomi. Baroesa itamong corona u Indonesia, corona. Di Aceh hana ureuëng suntik corona. Corona nyan hana ureuëng suntik di Aceh. Geupeugah nyan ata Jokowi, ata PKI. Hana geuteupeue suntik, iek bui, enzim babi. Man na ureuëng tanyong, man corona nyan kiban? Corona nyan memang atra na. Sabab Tuhan geupeugah meunoe, masalah dari pat teuseurah, peue dari langét, peue dari tanyoe, peue dari Yahudi, atau dari Cina, teuseurah. Atra nyan na, kiban muphom na? Ma asaba min musibatin fil ardi. Hana keunong saboh musibah di ateueh donya nyoe, wala fi anfusikum, atau ateueh diri manusia sekalipun, illa fi kitab, kecuali meutuléh bak kitab azali. Jadi, peunyakét corona nyan ka awai ka na. Pajan masa ka na? Masa Allah geunyatakan, "Iza arada syai'an ayyaqula lahu kun." Watée Allah geunyatakan kun, meutuléh di azali, peunyakét corona nyan ka na. Cuma lahé sagai bak Cina. Baroesa, lagée Allah peutrön Quran. Allah geupeutrön Quran 20 juh sigohlom lahé Nabi Muhammad. 10 juh peutrön Quran lé Allah watée jameun Rasulullah. Treb Quran geupeutrön 10 juh, 22 thon, 2 buleuen, 22 uroe. Adam lé 10 juh Quran, 10 uroe juh, tujoh juh uroe bagah lé. Jadi, kullu syai'in sababa, tieb buet punya sebab. Geupeuseubab sagai bak Cina. Peunyakét nyan ka na. Nyang boh nan corona kon Tuhan. Nyan boh nan corona ureuëng ahli peunyakét, lagée ureuëng boh nan batée incin. Tajak bak ureuëng plah batée incin, nyang batée itam nyan peue batée, blackjack. Nyang mirah itam peue batée, Teungku, biosolar. Nyang kunéng peue batée, nyan batée apel. Nyoe nyang mirah, delima. Nyang boh nan batée ureuëng plah batée, boh nan kayée ureuëng plah kayée. Geuplah kayée lé ureuëng saboh gleh ilée lam glé. Lhée ôn mirah, lhée ôn papeuen, lhée ôn mirah, lhée ôn kunéng, lhée ôn putéh, jeuet keu papeuen, teukrôh ôn geupeutroh bantan. Iteueng lé ureuëng, nyoe papeuen nyang mirah nyoe padum thon? Nyan 150 ribée peue ba nyan. Meuranté geupeugah, nyang kunéng jéh, jéh meudang jeumpa. Padahai ban sikureueng ôn nyan bak tampu nyan. Geuboh ju nan kayée meurok warna. Jadi boh nan kayée ureuëng plah kayée, boh nan peunyakét ureuëng plah peunyakét. Meunyoe meunan ureuëng Aceh han geusuntik. Pakon? Enzim babi. Enzim babi, ya. Enzim babi, lam HP pasal enzim babi. Kok cara ureuëng Aceh? Kuala Simpang hana leupah sidroe tiga, tapi muphom enzim babi. Hana geusuntik. 35% ureuëng Aceh suntik. Dak ya na. Instruksi bupati seluruh Aceh, meunyoe hana surat vaksin, péng 300 ribée hana meurumpok lé tiep buleuen. Lheueh geudeungoe haba nyan, ka peunoh rumoh sakét, beungoh jak suntik droe. Nyan jinoe ka lhée babi, ka jeuet keu iek kaméng nyoe. Nyan, ka bandum ka jeuet keu iek kaméng. Hana lé, hana hareuem lé sabab absen. Nyan kan geubahaya, nah. Nyang keujeuet meunyoe ngon péng mi, bèk peugah haba. Maka uroe nyoe lôn kembali. Yahudi peugah saboh program menghancurkan generasi. Nyoe program Yahudi nyang ipeugét, ngon tuoh deungoe lôn peugah. Lôn tuan watèe lôn beuet jameun, geupoh lé teungku beuhareuem deumi Allah, dua krek awé bubena reumok dan anco. Pakon geupoh, kon batat bangai. Sehingga lôn pajoh ôn Quran brok dua ôn. Lôn mamoh-mamoh ôn Quran brok lôn ôn, geupeugah trang até teuh. Meunyoe tawoe tapeugah bak ma teuh geupoh lé teungku, geupoh lom lé ma teuh. Gata iem droe mantong. Uroe jéh. Uroe nyoe teubiet peraturan Yahudi diperjalankan oleh pemerintah Indonesia. Nyang ipeugét undang-undang dan peraturan oleh DPR geutanyoe, DPR Jakarta. Nyoe cukup susah teuh uroe nyoe mi. Kan kamoe peugah sikrek-krek teupeu nyoe ka susah teuh lom. Limong boh partai politik uroe nyoe di Jakarta, uroe nyoe ka setuju peugét undang-undang LGBT. Limong boh partai politik di Jakarta uroe nyoe ka setuju peugét undang-undang LGBT. Nan teupeu mi undang-undang LGBT? Hana, jeuet meukawen agam ngon agam. Nyang undang Menteri Asai, Menteri Agama. Nyang Menteri Agama nyan ipecat Menteri Agama Fachrurrazi lé Jokowi. Iboh menteri nyan, menteri Yahudi nyan. Yahudi, Jokowi pangkat ipecat Menteri Agama, Menteri Fachrurrazi ureueng Padang. Lahé di Aceh, rayeuk di Aceh, sikula di Banda Aceh, tamong teuntra di Aceh, jeuet keu panglima juga di Banda Aceh. Jadi, ipakèk lé Jokowi keu Menteri Agama. Watèe neububar FPI, Front Pembela Islam nyang po Habibuddin, itham lé Menteri Agama Fachrurrazi, bèk tareuloh nyan, bèk tacabut surat izin, tabina mantong. Hai deungoe Jokowi, ipecat jih, ipakèk Menteri Yahudi. Nyoe ngon Yahudi meunoe, abang jih ketua PBNU, ngon Yahudi seurumpok ijak keudeh, Presiden Israel. Ureueng nyan yue jak anggota limong droe ketua PBNU ijak keudeh, teubongkar rahasia, ipeugah ijak keudroe. Ineuk cetak kader ulama di dalam Masjid Istiqlal, narasumber Yahudi pakai, nyan kiban, kiban gata. Nyang keujeuet Masjid Istiqlal nyoe jantong até umat Islam. Diundang asèe nyan baroesa keunoe disambut dengan pengajian Al-Quran di dalam masjid. Hana soe berbicara meusidroe. Padahai gereja katedral nyan leubeh toe ngon masjid nyan, pakon hana keunan disambut asèe nyan. Nyang undang Menteri Asai, Menteri Agama. Dihina umat Islam. Nyang Menteri Agama nyan dipecat Menteri Agama. Kaum muslimin berbahagia. Ibeudôh imam besar. Ibeudôh nyan, Menteri Yahudi. Icok jaroe. Yahudi, ya, Jokowi berkah dipecat Menteri Agama. Padahai kafé asèe nyan hana berkah bagi Padang. Lahé di Aceh, rayeuk di Aceh. Sikula di Aceh, tamong teuntra di Aceh. Ibeudôh Menteri Pendidikan Ahmad Al-Karim nyang ipeugah lagi dua. Jadi, pakai Jokowi Menteri Agama. Kurikulum agama di sekolah. Watèe ini bubar, FPI, Front Pembela Islam nyang po Habib wajar Kristen. Itham lé Menteri Agama, orang Islam, bèk tacabut surat izin. Oh, nyan Ketua BPIP. Hai, badan ideologi pembicaraan Pancasila. Pecat jih, Rektor Universitas. Nyoe ngon Yahudi meunoe, Universitas Islam di Jakarta. Ngon Yahudi seurumpok. Kemudian Presiden Israel. Pesantren. Ureueng nyan yue jak anggota limong droe, ketua PBNU. Dibina tarekat. Bongkar rahasia, ipeugah jak. Ureueng jauh cukup mengerti dengan agama. Ini cetak kader ulama di dalam Masjid Istiqlal. Pakai, pakai. Narasumber Yahudi pakai. Yang pertama, dia berani mengatakan tidak boleh pakai jilbab. Yang kedua, Masjid Istiqlal nyoe jantong até umat Islam. Musuh. Diundang asèe nyan baroesa keunoe disambut dengan ureueng Islam harus di dalam masjid. Hana soe berbicara meusidroe. Padahai gereja katedral nyang leubeh toe ngon masjid nyan, pakon hana keunan disambut asèe nyan. Tapi keudroe-droe dihina umat Islam uroe nyoe. Ureueng Aceh nyan kaum muslimin berbahagia, ibeudôh imam besar. Nyan sabe keudroe-droe hana leubeh. Icok jaroe, icok keuneuk, jak mita berkah. Padahai kafé asèe nyan hana leubeh berkah lagi. Keu Abu Bakar nyan. Amai unda ulok-ulok, anak pria. Nyang ban di belakang mata. Ibeudôh Menteri Pendidikan Ahmad Al-Karim lagi buat bèk na lé kurikulum agama di sekolah. Awaknyan pakai ibu, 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 anu pada ni. Ya, ya, coba. Sampai keudroe-droe. Nyang keujeuet, kenapa orang Islam tinggal di Aceh? Onyang ketua BPIP, Badan Ideologi Pembicaraan Pancasila. Rektor Universitas. Kemudian di Peudang Pesantren. Ilong ipoh lah, Pak. Ilong ipoh, ilong ipoh. Dibina tarekat. Sapa sipeugah keunoe ajeub dalam ureueng Islam mengerti dengan agama. Dipakai oleh Jokowi untuk BPIP. Pakai, pakai. Yang pertama, dia berani mengatakan tidak boleh pakai jilbab waktu perintah dasar agama. Yang kedua, musuh negara agama. Ureueng Islam rot di hati Jakarta, Raja Riau ke Aceh, Raja Nasa, Aceh bersatu rakyat ngon GAM. Aceh bersatu rakyat ngon GAM. Oke, bosok, terkejut Jakarta. Aceh, di Aceh, ureueng nyang GAM, Aceh lepas rakyat, Aceh 20. Ini jangan sekalian. Hadirin yang ulôn tuan muliakan. Kena teupeh Honda ngon motor. Cara-cara dia sambil ngobrol dan menjero. Bijaksana dengan cara kerja. Mé Honda ulah bèk sampai kubazah. Nyoe gara-gara ureueng bekerja sama awaknyan pakai hai mula. Ayo bantu minta, bantu kena droe. Malah ada ureueng ka dia sampai droe aja. Balik dah. Jangankan keunan paleuet, ikai lôn Bangga. Karena kita kemudian itu nuah ban Aceh. Ilong ipoh lah, Pak. Ilong ipoh, ilong ipoh. Ini rumah lagi. Nyang dalam black. Itu di situ, karek di Bali. Yang di Pulau Aceh kalau yang lagi, lagi, baik ni sedekah macam kawan. Maka Jakarta Raja Riau Aceh bersatu rakyat ngon GAM. Aceh bersatu rakyat ngon GAM. Ureueng nyang GAM ka bicara. Nyang jadi di Aceh. Nyang keujeuet ni Seandainya hana Jakarta, hana susah ureueng Aceh. Geutanyoe bèk lé cara-cara nyoe, sabé bijaksana dengan cara kerja. Bèk sampai tanyoe bèk tapakai ngon rumoh. Gara-gara ureueng tu bakal terasa. Hana ya itu tanyoe. Nyang meunan bandum kita, bandum kita. Malah dulu kita yang Aceh, balik datang. Balik damai. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, nyoe kawa Jakarta. 22 thon pembeli Aceh. Bèk ilèe keunong paleuet. Kaum muslimin sekalian, meunyoe hikmah kembali lé kopi nyang beuberian. Jangankan keunong paleuet, yang kecuali Aceh. Bangga. Jadi saya yang di Ban Aceh. Saboh ureueng Amerika, tugaih jih peuancô moral generasi. Ini goma lagi sih. Nyang generasi muda nyoe itu isi kedua Tenang, betul. Yang Amerika. Yang baru tahu KTP. Yang sama-sama contoh. Main lebih sedekah macam kawan yang dapat. Macam kau paling. Nyoe HP kamera. Nyoe lah HP nyoe mak. Badan kan guna hana. Lahé 2020. 2025 lahé, 2006. 2006 aja dia. Aja nyoe kebanyakan jadi di Aceh mata Jepang. Nyang keujeuet ini rumah agama di Pele. Padahai meunyoe aneuk dara nyoe hana di Jakarta, nyoe ka ejang Akan na raya haji, banyak raya haji buat agam tu mencabut dan raya haji. Tanyoe bèk tapakai ngon rumoh di, nyoe pun hana habéh cuba. Hana ya. Nyan ka hana si aman ka maté lam bumi bagi ngon ma. Inonton punya kaum muslimin berbahagia, nyoe kawan Beda-beda tipis. Kaum muslimin sekalian, meunyoe meunan hai nyoe kembali lôn peugah. Maka uroe nyoe mi dan jadi terjadi perjuangan di mana-mana, di pesantren. Jadi saya di mana-mana terjadi. Yang penyebab. Saboh, salah satu contoh Amerika, tugas Amerika peuancô moral generasi. Nyoe hana generasi muda nyoe, belah wie Cina, ya, nyoe aneuk ni nyang teukeudi moral. Amerika urusan moral. Salah satu. saboh contoh Cina urusan ekonomi. Nyoe Indonesia, nyoe HP kamera, nyoe HP nyoe mak ekonomi. Nyan di lukot pemerintah pusat sembilan naga, sikureueng boh kaya. Jadi ureueng nyoe ekonomi Indonesia trok bak meunoe keumaroe lagi bukan nyan PKI. Kalimantan Barat 80 persen nyoe. Padahai negara nyoe naik pakai HP nyoe, 27 miliar rakyat HP nyoe. Nyoe masalah kaya di kota. Nyan di kota sama kaya. Nyan leubeh pinah kaya di IKN keunan rujak ibu kota negara Kalimantan, Jakarta. Nyoe pun hana HP. Amat kosong Jakarta, apartemen, nyan semuanya Cina. Mi dan sekalian, inong tam pun nyang main. Cina luar, memang tak pernah Cina kerja, dilatih, dilatih, tipis katanya. Kaum muslimin berbahagia. Dipecat, nyoe coba. Tentera. Maka ureueng nyoe mi dan sekalian asal sudah terjadi persoalan di mana-mana, di pesantren, di sekolah, di mana-mana terjadi. Covid. Peugah, nyoe salah satu contoh. Tugas Amerika perusak moral generasi. Jadi, hana peugah Cina, ekonomi lam teroris, maka ipeugah peureté baroesa. Hari Tanu, Cina, ketua dan Amerika urusan moral, Cina urusan ekonomi. Nyoe Indonesia, Cina, ekonomi. Kaum muslimin berbahagia, peureté hari Tanu, Cina, meunyoe meunang di parlemen. Jadi, dalam ekonomi Indonesia berubah meunyoe keumaroe jih bukan Tuhan. Meunyoe jih calon presiden nyan PKI, bakal meunang ureueng péng. Kalimantan Barat 80 persen mengatur negara. Cina, polisi Cina, tentera Cina, bupati, wali kota Cina. Jadi kaum muslimin nyoe masalah IKN di ibu kota. Nyan jipeugah singoh jih tinggai. Diatur. Cikalan ekonomi kiban cara. Nyan baik Cina yang ibu kota, IKN cara manusia kiban Kalimantan. Jakarta kosong. Amat kosong Jakarta, apartemen, gedung semuanya Cina bloe. 2025 Cina duek. LPG naik sekalian. Cina luar, segala barang. Cina kerja, dilatih, 2005 Cina, anggaran buku. Kaum muslimin berbahagia. Dipecat, segala barang. Tentera. Ekonomi setengah mati. Ruslan Buton. Lebih-lebih di Aceh. Gara-gara Europe Cina. Ekonomi di Aceh, kalau ada rumah. Peugah hari pertama ini, Cina yang ada di Bahasa Inggris, bahasa Inggris. Yang keenam itu pertama Cina. Ekonomi lam jaroe Cina pakai peugah peureté baroesa saban. Ketua dan operasi wilayah Batavia. Panen botomat baroesa hana peugah sikit ngon siap. Apple, apple. Kaum muslimin berbahagia. Peureté hari Tanu. Panen bawang, meunyoe meunang di parlemen. Cina dalam asai kana barang di Aceh hana meuhaba. Meunyoe jih calon presiden meunang, bakal meunang ureueng péng. Nyoe lôn peugah ilée bèk péng meuhaba. Ekonomi. Utang Jakarta orang utang Indonesia. Jadi kaum muslimin berbahagia, ekonomi berbahagia. Utang 870 triliun. Cikalan ekonomi kaum muslimin berbahagia. Menteri peugah lé Prabowo. Ci cara udép manusia di bangku inoe 108 droe. Saboh moto menteri 2,9 M. 2025 singoh listrik. Bayangkan kalau LPG naik. Mana barang utang segala barang. Urangnya bugureng utang 2005 singoh anggaran bugureng 18 Nyan meunyoe hana ipeuék barang, payah mutang. Ekonomi setengah maté. Jadi dia sampai di atas. Ekonomi ureueng Aceh payah Jadi kaum muslimin yang berbahagia, maka sekalian ekonomi kena Watèe piléh presiden baroesa, panen sapi nyang paling aneh, kalau saya terpilih menjadi presiden, watèe panen, saya gratiskan pendidikan sekolah. Panen botomat baroesa nyang pajak tinggi, dipeugah lé Prabowo, kalau saya terpilih presiden, gratis makan siang. Lebih gaji lé ureueng nyang ekonomi karena asai kana barang di Aceh. Jadi kan Prabowo, ini boleh Prabowo. Pendidikan hana, bana, ekonomi ka hancô. Utang Jakarta, ekonomi, utang Indonesia, Jakarta. PKI akan ditamong Indonesia. Itu yang dikuasai lagi. Kaum muslimin berbahagia, menteri peugah lé Prabowo. Ka bangga inoe PKI, saya jadi anak PKI. Saya bangga jadi anak PKI. Saboh moto menteri, kan? Makanya tugas Cina di Indonesia, saboh saya. Saya ureueng tugas Amerika. Menghancurkan moral generasi dengan tidak langsung di dalam kedua menyebabkan. Inoe tugas Allah Taala, uroe nyang istirahat malam, uroe malam untuk istirahat, uroe untuk kerja. Sehingga PKI Honda sudah malam dulu, Bang. Baik, uroe, inoe malam ya kau. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, inoe malam. Mak dan sekalian, ekonomi lam jaroe Cina, inoe malam itu tadi. Watèe piléh presiden baru malam menjaga kerja. Anies, kalau saya terpilih menjadi presiden, nyan poh 3 malam, saya gratiskan pendidikan sekolah. Hana woe rumoh biaya sekolah. Ipeugah lé Prabowo, kalau saya terpilih presiden, gratis makan siang. Jadi kalau Prabowo ini udah bekerja, pendidikan anak bana, ekonomi ka hancur. Ureueng ka lheueh ekonomi, kalau PKI akan ketemu, minta baju, lima perkara. Ka bangga inoe PKI, saya jadi anak PKI. Meunyoe na ibadah, makanya tugas Cina di Indonesia, saya hewan nanti, saya berani tugas Amerika. Menghancurkan moral generasi, ini dengan sekalian langsung di dalam kedua. Pakon lôn pesan-pesan keu kali uroe untuk istirahat malam. Sabab lôn peugah masalah Aceh, uroe untuk istirahat, uroe untuk kerja. Sehingga bengkel Honda malam dulu. Syekh Abdul Qadir Jailani, datu bangsa Aceh, berasal dari Baghdad. Meunyoe malam Jumat, malam kita baca surah Waqiah, malam itu tadi. Ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dijaga kerja Al-Fatihah. Geupeugah sinan, poh 3 malam, poh Aceh rata-rata jatuh kembali di dalam tangan ulama. Nanggroe Aceh akan dibunuh oleh ulama. Bantuk woe rumoh, jadi dia nyoe nyang di kampung. Maka tacolah uswah hasanah dalam cara kerja. Sehingga Muhammad baru bekerja malam. Hana taturi, hana taturi, buet malam, buet malam bekerja. Hana taturi. Tapi lôn lahé bak nyoe buta, tapi hana lé harapan teupeu baju ini, minta baju toh mami, lima perkara. Bak geutanyoe lagèe nyan siuroe nyoe, minta baju toh mami. Meunyoe na ibadah, tapi hana. Jadi, bukan hanya hewan, tapi Nabi geupeugah sifeut, Nabi. Pat ibu atra nyan, tidak makan sembarangan. Asal pesan-pesan berkali-kali, lam kalimah la lima boh sifeut Tuhan. Sabab geupeugah masalah Aceh, lôn baca makalah Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani, datu bangsa Aceh, berasal dari Baghdad. Lam kalimah Allah lima boh sifeut Tuhan. Meunyoe malam Jumat, kita baca surah Waqiah, baca asyhadu an la ilaha illallah. Ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususan Syekh Abdul Qadir Jailani, harus apa dia berdoa sinan, tasambung masa dalam Aceh nyoe akan jatuh kembali di dalam tangan ulama. Harus apa dia Nanggroe Aceh akan mati ulama. Berdosa bak Allah. Nyang keudua, etika 50 atau angka 55. Nyan keuhinaan. Maka tacoba kitab ulama, awal cara kerja. Ma'rifatullah. Muhammad awal agama mengenal Allah. Jangankan Allah, hana taturi, Nabi Muhammad gohlom taturi. Sabab hana taturi, hana taturi. Bodoh punya terhadap Islam. Meunyoe peugah taturi, Nabi Muhammad taturi. Acara neuculok capli lam babah, pun pajoh teungku capli lam jaweueb. Pakri tateupeue capli bak ma teukan buta hana capli, hana capli. Watèe tamamah iteubiet sifeut keueung. Meunyoe tamamah iteubiet sifeut masén, beumaté teuh hana takheun capli takheun sira. Nyang keujeuet Tuhan geupeugah sifeut mangat taturi Tuhan. Nabi geupeugah sifeut mangat taturi Nabi. Pat iduek atra nyan di dalam dua kalimah syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah. Lam kalimah la limong boh sifeut Tuhan, wujud, qidam, baqa, mukhalafatul qiyam, wa bina, beusih. Lam ilaha nam boh sifeut Tuhan, sama' sam'un, basar basarun, kalam mutakalimun. Lam kalimah ilah peuet boh sifeut Tuhan, kudrah, iradah, ilmu, hayat. Lam kalimah Allah limong boh sifeut Tuhan, qadirun, muridun, alimun, hayyun, wahdaniyah. Ban tabaca asyhadu an la ilaha illallah, 20 boh sifeut Tuhan terkandung di dalam jih. Mustahil 20, harôh saboh jeuet peurusa. Tasambong bak asyhadu anna Rasulullah, peuet boh sifeut Nabi. Wajéb mustahil peuet boh jeuet lapan, harôh saboh jeuet sikureueng. Sikureueng bak Nabi, peurusa bak Allah. Geupeusapat dua, geukheun iktikeuet 50 atau aqaidul iman. Nyan keuh inan jiteubiet geupeugah kitab lé ulama, awaluddin ma'rifatullah, awal agama mengenal Allah. Jangankan Allah taturi, meu Nabi Muhammad gohlom taturi. Ci neukira tingkat mana bodoh meunyoe terhadap Islam. Nabi pun gohlom taturi. Ajak umi nyoe kon tujuan lôn keu laén. Sijeuem neuduek lam majlis taklim, saban lagèe ibadat sunat 1000 thôn. Maté teusingoh beungoh. Nyan ureueng keu kiamat teuingat geutanyoe. Ka imuprang lé Palestina, ka ipoh lé Israel, keuneuk kiamat donya. Ka beureutoh gunong 12 keuneuk kiamat donya. Ujeuen hana itoh ka teuta ka sithôn, nyan keu tanda keuneuk kiamat donya. Keu kiamat donya teuingat geuh, keu maté limong hana geupike. Lôn neutanyong bak droeneuh, soe awai kiamat ngon maté, na cit peugah. Awai kiamat, awai maté, cit peugah. Awai maté, bang peujeuet keu maté, na tinggai keu kiamat teuingat. Putra ka neupeusen. Wajéb iman dum geutanyoe akan Nabi, wajéb patéh peue nyang neukheun uleh Nabi. Miseue neupeugah azeueb kubu disie kafé, ureueng maksiet nyan tan taubat maté jahé. Miseue neupeugah uroe kiamat dudoe teuka, nyan keuh uroe keusudahan haru-hara. Buleuen di langèt pih geuh hana bintang meuhambo, langèt meuguncang, bumoe meulingang meuhubo-hubo. Suroh Tuhan Israfil sangkaikala bak watèe nyan, langèt ngon bumoe ka lheueh meunoe ka neusimpan. Lamma khalaqallahu samawati wal ardh, setelah Allah geucipta langèt, geucipta langèt dan bumoe, khalaqa suran lil suri, geupeugah saboh surunéh, ihda asyrata dairatan. Geujok bak malaikat yue sangkaikala kiamat. Hana payah neupike lé droeneuh. Nyang neupike keu maté, meunan maté, meunan geuboh lam kafan, geuculok lam kubu. Nyan kon alam kubu nyang geusak droeneuh nyan kon. Nyang geusak droeneuh nyan kon alam kubu, nyan kuburan, geutanom bèk khéb bak jauh lé abée. Nyang alam kon inan. Nyan ci keukueh singoh tuliong tinggai, hana sapeue tinggai dalam nyan. Bèk geupike lé ureueng keunan, nyan keunan teumpat simpanan, bèk jak pajoh lé binatang buas, bèk khéb. Nyang alam barzakh, alam kubur ka inan, dan nyang hana maté. Pindah teumpat. Mi dan sekalian, ya ayyuhalladzi, geupeugah geutanyoe hana maté, karena geutanyoe pindah teumpat dari sulbiyah geupindah keu rahimah, dari rahimah geupeugah geupindah u alam donya, alam bainah pindah u alam mahsyar, alam baka, alam kubur, alam barzakh, alam barzakh u alam mahsyar, alam mahsyar alam baka, geupindah teumpat. Mi dan sekalian asoe syeuruga, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum. Hana kapike lé kah kheun Tuhan, kiban geupeugah kah, geupeuudeb kah. Summa yumitukum, geupeumaté kah dudoe. Kemudian, summa yuhyikum, geupeuudeb lom. Summa ilaihi turja'un, geuwoe keudeh di hadapan Tuhan. Nyan kiban cara. Mi dan sekalian, watèe saat geublang-blang padang mahsyar singoh geugumpol lé malaikat, sijingkai mata uroe di ateueh dhoe ateueh tala. Nyan hana lagot bodyguard inan, hana lagot penjilat inan, pengawal hana lagot. Oh takue, oh ka meulangue-langue, sijingkai mata uroe di ateueh dhoe ateueh. Tho trok keunan. Hana laén syufaat Nabi Muhammad. Deungon syufaat Nabi, rahmat tateumeung, rahmat dalam padang mahsyar. Maka peue kheun Nabi bak hadis, "Man a'dhama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Beurangkasoe ipeurayeuk uroe lahé lôn, na kheueh nyang meuberikan syufaat di yaumil qiyamah singoh. Uroe nyoe jipeugah ureueng seumat, khauri maulud bid'ah, ini dan itu. Sapeuingat lahé Nabi kiban muphom. Sedangkan Abu Lahab mantong geusambot keulahiran Nabi, geupeumeurdeka saboh lamiet, seunang deungon lahé Nabi. Nyan Abu Lahab geupeumeurdeka lamiet, geusambot keulahiran lahé Nabi, gobnyan hana azeub kubu setiap malam Senin. Nyan Abu Lahab pulang geutanyoe. Nyang keujeuet mi lôn peugah, mari lôn peukeunal Muhammad. Muhammad ayah keu Abdullah. Geuboh nan Abdullah pakon han piléh Abu Lahab mantong yah Nabi. Atau geuboh Hamzah, Abu Lahab kafé. Cok Hamzah mantong nyang Islam. Pakon geupiléh lé Tuhan Gusti Allah, Gusti Abdullah. Ma geupeunan cit, ibeudôh Fatimah jak pinang Abdullah, ureueng kaya, ureueng malém lom. Fatimah Syam. Pakon geutulak lé Abdul Muthalib? Pakon harôh geucok Aminah keu ma geuh? Pakon nyang geujok lé Allah Taala? Bandum na usuluddin, uswah hasanah keupada geutanyoe, contoh. Abdullah hamba Allah. Yah Nabi. Amanah terpercaya ma Nabi. Watèe maté droeneuh singoh geutanyoe geujak teungku ibu hana geuhôi, hai Fatimah binti Fulan, hana. Ureueng inong geuhôi lé teungku watèe talkin, ya amatallah geuhôi. Meunyoe lôn ureueng agam maté hana geuhôi, hai Muhammad Qasim bin Sulaiman, hana. Ya Abdullah geuhôi teungku ibu bak talkin manyét. Pakon han geuhôi nan? Abdullah, hamba Allah, amanah, terpercaya. Abdullah yah Nabi, amanah ma Nabi. Pakon geuboh nan amanah? Nyoe na ikab lam akal, ilmu harus masuk akal. Neupeudalam mata nyoe. Lahé geutanyoe bak ma teuh jameun ngon dukon gampông, ngon bidan gampông. Lheueh beusi geujok bak yah teuh. Geuazan atau geukamat. Geugusuk ulèe ma teungoh meuungkab-ungkab nyan. Ma teungoh baleueh lahé nyoe teungoh meuungkab-ungkab su hék. Nyoe tajaga beugöt, nyak lagak, ganteng, putéh, gleh, ruméh keudéh. Tapeulihara beugöt amanah Allah, beumalém, beukaya, beurôh asoe syeuruga. Nyan nyan kon amanah Allah keuh, ka hana keuh nyan amanah Allah. Nyang keujeuet droeneuh nyoe mi ureueng geupeucaya lé Allah, maka geuboh nan amanah. Terpercaya bak droe. Peue geupeucaya? Aneuk nyang lahé geupeucaya bak droe lé Allah, geujok droe. Bak droe geuyue peutimang aneuk nyan. Maka geuboh nan ureueng inong amanah kepercayaan Tuhan. Terpercaya bak droe. Meunyoe Tuhan Maha Tahu, meunyoe geujok aneuk bak ureueng agam, han udép aneuk nyan meusaboh. Ureueng agam, meunyoe bak ureueng agam neutés, hai teuma udép aneuk manyak. Hana patéh. Ureueng inong meunyoe jiklik aneuk, ganyang-ganyang geuklik. Tapi ureueng agam, neuboh layar, neujak droe lam lôn, neujaga sinyak, leupah droe neuklik aju, yok-yok dua gata. Pulau kata pun atu saya tidak, kan tadi. Ureueng agam hana galak keu aneuk. Maté lakoe tinggai droe, aneuk lhèe boh. Iteumeung jak sikula nyan, iteumeung jak beuet, iteumeung jak sikula, iteumeung beuet, iteumeung sôk bajèe ngon droe. Tapi meunyoe maté droe tinggai lakoe neuh, na aneuk lhèe boh, lôn jamin lé lôn, aneuk nyan meuglam. Hana teumeung peurumoh nyan itu agam. Sabab sifeuet ureueng agam meunyoe ka hana lé peurumoh, nyan lagèe kaméng lalok ka putôh taloe. Asai po-po seupôt seugoe lagèe aneuk amplam leumo li. Honda Vario atau Honda Fit beudôh udép jak keudéh u lam lôn. Pat nyan na nyang balèe meukat aneuk, nyan keuh na meusangkot droe. Poh 5 seupôt geuwoe, poh 5 beungoh, poh 4 beungoh geuwoe. Han meuglam nyan keuh peugah. Nyang keujeuet Allah geujok aneuk bak ureueng inong geuboh nan amanah. Hamba Allah, yah Nabi Abdullah. Amanah ma Nabi terpercaya. Nyoe neucok nyoe. Bèk sia-sia. Hana pih hana peue lôn peugah-peugah, hana neupatéh pih jeuet. Sabab lôn peugah bak na ureueng patéh, ureueng meukat ubat. Ilôn nyang pernah jina bak YouTube peugah ureueng patéh meukat ubat. Meukat ubat ureueng keudéh peugah keu agama, nyang teupeu kan. Lôn beuet hana peugah bak YouTube. Ha, hana lôn meudawa, lôn peugah ju hana peue. Hana lôn beuet bak maji, bak ureueng laén keu na. Sabab lôn jina karena lôn meukat ubat, peugah ju hana masalah. Ya, hana peue-peue nyan. Nyang meudawa pun meudawa teuma. Ha, tameudawa ngon ureueng bangai, teuma-teuma dalu. Hana patéh cit meudawa politik ngon awak tanyoe. Lakèe soe bak ulèe jih hana muphom. Meunyoe ngon Jakarta meudawa politik, jinonton di YouTube, contoh TV. Ci kalon awak politik meudawa Jakarta, hu ulôn, sagai neumeuleue. Habéh acara, neumat jaroe meuwawa kén-kén nyai gob. Geutanyoe ka abak sejak sikula politik. Tanyoe ureueng Aceh politik, kaya baru lareh, nanti ada along beurahô bak plueng-plueng. Jadi, mana peugah keu politik, warga tahu hana jumpa jauh, lagi. Nah, jadi baik tam dawang rumah ngah, nyang mana anu sepi, bukan peugah lôn peugah nyan. Jadi, ya peugah lôn hana peugah ka hana. Ita nyang Aceh nyang hana tabeuet, hana peue inoe. Bèk kajak bak dayah nyan, bèk ka keubèk. Kajak bak meulasah mantong siminggu tiga, sijeuem. Ka deungoe surah mantong. Sithon kajak, lôn jamin ka teupeue keu agama. Jeuet ka peugah. Alhamdulillah, di Aceh na majelis taklim di malam seminggu sigoe. Tanya Samalanga. Pesantren Samalanga nyan meu'ah lôn peugah keu ata ureueng laén, ata guna ilong nyang tuboh Haji Hanafiah. Geupeukawen aneuk ngon almarhum Abu Nazib di Labuan Haji, Abu Haji. Abu Nazib Labuan Haji almarhum meukawen. Aneuk Abu Nazib meukawen ngon Wali Hasanun, Abu Budi. Waled lôn Samalanga geumeukawen ngon Gurée Jalai. Gurée Jalai apa lôn ilong Umul Aiman. Tu Bulkaini Banda Aceh ketua Taliban, jinoe ketua PAS, pimpinan dayah aneuk yatim di Lueng Bata. Aneuk keumulông nyan. Ayah Cetrueng Pak Ikromane meuribée droe murit. Kena pertemuan ulama pasti na ayah Cetrueng. Nyoe gohlom teubiet haba lam Cetrueng gohlom putôh huköm. Meunan kira-kira. Nyan meuribée droe murit bak nyan, mak nyan alo. Lôn mantong lam keuluwarga Abdul Muthalib, dah belum Abu Lahab. Lé ya peugah, lé peugah jual aneuk ku kana lôn gasien. Jihina, dia gasien jihina mi bèk. Kan masalah meukat ubat. Nyan lôn jak keudéh Malaya, lôn jak u Jakarta, peugah kuaté meukat ubat, tu keudéh lakèe mah, lakèe mah, tu buka meukat droe meukat ubat. Peue masalah mah? Anggapan ureueng gampông ureueng meukat ubat nyoe hina. Hana hina mi meukat ubat. Meunyoe neupeugah ureueng meukat ubat hina, dokto pun meukat, mampli. Kan ubat cinta. Jadi nyang hina kon buet biasalah. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Lôn peujeuet kah, lôn bi buet kah, buet Tuhan bi. Nyang hina kon masalah buet. Lôn gasien ni. Gasien, tanyoe gasien hina bak ureueng dalam gampông meunan. Nah, dalam gampông ureueng gasien hana hina lé ureueng. Tapi leubeh kaya, bak 10, nomor 10, nyang nomor 8, dah rai budak ai sama. Nyang kaya gasien leubeh gasien, padahai ureueng gasien beuna lam gampông, nyan ladang ureueng kaya, tempat bercocok tanam nyan deungon ureueng akhirat. Benci ureueng gasien. Dihina ureueng gasien. Aneuk neuboh nan Abdullah, nyang hana péng jak u Lamlo teuseupôt, nyan kon Abdullah, yo idola. Ata tuha, Nailah itu. Geuboh nan lé mak Ismail, jak u sikula teuseupôt, Imael, ata tuha, Neel. Peudong honda baru, anjing jago, teuseupôt rangkeue di peudong meuteujak anjing. Geutôi ureueng jép kupi, ata Imael, Neel mau. Susu geuh. Tapi meunyoe Lamborghini tapuwoe tapeudai keu meuseujid, watèe mugreb meujangak-jangak ureueng. That dari meutuhan 3,5 M tapuwoe. Ai buka pintoe, meujungka lagèe sayeuep seura, super moto hendak takalon. Geujaweueb ulèe Teungku Imum lheueh seumayang, atra Syekh Ismail Mauni. Buta tajweed roh mama kheureuek lengkap. Nyan wak na péng, nyan keuhinan hina lom bak gasien. Mi lôn peugah baroe nyoe, nyoe neupatéh bijéh hana pih hana pu. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Nyan bak geuhnyan, bak tanyoe teuh, seudangkan nyan uswah hasanah. Kaum muslimin berbahagia, geutanyoe geutuntut lé Allah mamandum, hai teuseurah, tapi Allah geutuntut geutanyoe beujeuet keu hamba Allah nyang teupeurcaya. Geutanyoe tapeugah droe hamba Allah, Allah hana kira lom. Tanyoe makhluk Allah teungku nyang geuh. Nyang makhluk cocok ngon hamba gohlom. 24 jeuem sidroe teumalam, 15 menit sagai tapeutrok droe ngon Allah. Nyang 29 treuk nyan hana meugadôh. Jadi mi hamba Allah nyang teupeurcaya, nyoe geutanyoe. Geutuntut lé Allah beujeuet keu hamba Allah nyang teupeurcaya. Meunyoe ka jeuet geutanyoe keu hamba Allah nyang teupeurcaya, dapat melahirkan sifat Muhammad. Nyang ka sifat Muhammad, sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe lahé bak hamba Allah nyang teupeurcaya. Nyoe ngon nyoe modal Rasulullah geupeurjuangkan Islam. Jeuet keu peumimpin modal nyoe ipakè. Sadak, ibalek ngon munafék nyoe. Nyoe peumimpin nyoe munafék. Gak meunan, peubuet meunan. Nyang keu jeuet politik bèk pake-pake. Politik bloe 1000, bayeue 60.000. Him mie peubeudôh asèe. Bloe lhèe na miteubiet nam lhèe. Nyan politik. Politik peugah mai, peubuet mai ka lagèe peugah. Munafék. Ka ngon sadak ipeubuet. Nyoe Nabi ngon sadak peurtama, beuna. Jadi nyoe meunyoe hana, meunyoe hamba Allah nyoe hana bak ureueng nyan. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh. Geutanyoe watèe mugreb, subhanallah, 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 subhanallah. Keupeue subhanallah, maha suci Allah. Bèk lé takheun. Bèk lé neukheun meusidroe droe maha suci Allah. Peue hana suci teuma Allah. Suci, meunyoe suci keupeue tasurat nyang beureutoh mingieng teuh mulai. Subhanallah, maha suci Allah. Bèk lé takheun keu Allah nyan maha suci, gobnyan suci. Keupeue takheun? Takheun keu gobnyan subhanallah, maha suci Allah. Tanyoe tukang kheun nyoe, beusuci lidah, beusuci até, beusuci pruet teuh. Barô takheun keu gobnyan 'oh mugreb, subhanallah, subhanallah. Ureueng kheun subhanallah, lidah dusta, até brok, pruet meukorok parek nyan kiban. Lagèe meutuléh Quran ateueh kulét bui, kon Quran hana beutôi, teumpat hana cocok. Ibadat na Allah ni ubé boh manoe jeuet. Ie saboh blang, ie seumayang saboh tima. Tapi geuteurimong ibadat lé Allah. Beugeuteurimong kiban cara. Nyoe tabicarakan pahala seumayang, pahala seumayang jamaah 27 deurajat. Tajamaah. Beutôi. Nabi hantom pernah tinggai jamaah, tapi ngon soe tajamaah hana pahala 27. Nyoe pakon hana tapeugah-peugah. Ngon soe? Ngon soe taseumayang pahala jamaah 27 ngon soe? Ngon teungku imum, meuhana teungku imum cit hana jamaah. Teungku imum nyan pakriban, nyang malém, nyang lé hafai Quran, nyang paséh baca, nyan cara ngeurukon ka jeuet gobnyan keu teungku imum. Beuna pahala 27 ata seutôt nyang kiban teungku imum nyan. Peuet boh sifeuet payah geupakai lé teungku imum, sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe pakaian teungku imum hari-hari. Geubah, ujub, teumeu'ah, ria, teukabô, hasut, dengki, sombong. Bèk na bak diri teungku imum, barô na pahala 27. Nyoe sombong gohlom gadôh. Ria bak geusu, ria geusu bunoe. Bak geusu ria, ria gohlom iplueng. Tamak leubeh bak meuruwa, mampak bala 27, ipeugah. Jadi nyoe nyang peureulèe peugöt, ie saboh blang, ie seumayang saboh tima. Mak droeneuh tamong syeuruga cukôp mangat han saban ngon ureueng agam. Ureueng inong meunyoe tamong syeuruga, nyang peurtama seumbahyang teupat watèe ibadat göt, nyang keudua mak lôn peugah bak droeneuh, lisan babah neujaga, até bèk meukurok parek keu syedara keu sekitar, ngon gob bèk beungèh, até beugöt, lidah jaga, ibadat teupat watèe, até beugöt, lidah jaga, khadam suami beutôi dalam Islam. Maté neuh asoe syeuruga. Han saban ngon ureueng agam, ureueng agam neuh siribèe sa macam geuteumanyong lé malaikat. Ureueng inong hana. Ureueng inong peurtama ibadat teupat watèe, lisan ngon até neujaga beugöt, neukhadam lakoe beupat. Bèk neupike lakoe neuh nyang labiet ngon beutapak neupeugöt. Gara-gara na gaji, anjir meunan. Bak ureueng inong geupeugah bak rusoe ureueng agam. Nyang geutarek geujok bulan lé Tuhan bak ureueng agam meulalu nikah. Nyang geutarek nikah ka ureueng inong, ka ureueng agam meunikah ureueng inong, ureueng agam teurimong nikah. Óh lheueh neujok droeneuh bak ureueng agam, neupeusah droeneuh bak ureueng agam, hana lé diri droeneuh. Maté man han jiwoe tanpa izin lakoe, kon brat neuh. Khadam suami beugöt. Asoe syeuruga nyan. Bèk salah, meunyoe ureueng meunan tapeugah, "Hana Nabi meukawen lakoe pih beungèh tuha," nyan hana tapeugah. Nyan dak meutuléh lam Quran, Quran, Quran geuteuk lé ureueng inong, pajan keudua. Tapi ini dan sekalian, nyan harus menjaga. Nyang keujeuet mak dan sekalian, kembali bunoe lôn peugah, droeneuh amanah, aneuk bak droeneuh, kullu mauludin yuladu alal fitrah, aneuk nyang lahé beureusi. Jadi, peutanom agama lé droeneuh lam aneuk teungoh udeb, maka geujok bak droeneuh. Nyang keujeuet mi dan sekalian, neupeurunoe aneuk dari kecil, la ilaha illallah Muhammad lam cahya Allah, tahudeb lam cahya Nabi, tamaté ngon janji Allah. La ilaha illallah nyan kalimah takheun sabe, meunyoe han ék takheun ngon lidah Allah, Allah seubut lam até, tapeurunoe aneuk. Nyoe na teuh agama, meunyoe hana, tayok-yok aneuk até kik teungoh malam. Hai, tayok-yok lé ka teungoh malam, tapeugah lakoe, neubeudôh nyan. Hai, peue kupeugah beudôh. Neu sinyak ka iklik teungoh malam, cok bak idong neu, beudôh mamang pihan. Beudôh sinyak hana iblih ni kali, hana piôh-piôh iklik. Mampu kubeudôh, kubeudôh, peue kupeugah beudôh. Kan beudôh neu lé ya krong, neu peugah ron keubui kadang kaya itu ngam tu. Ah, beudôh yah teungoh malam lôn lé ya krong. Itu neu musu, ayah neu musu. Ah. Bui, neu bui, kaya neu bui, neu bui. Kalau itu neu musu je lah. Bui, bui, neu bui. Nyang meunan cara kerja. Nyang watèe raya ikheun bui keu yah peugi. Hai kheun, hada, hai, hai kheun, tapi meunyoe hana ipati. patéh nyang geupeugah lé yah, kai kira buih nyan. Nyang keujeuet mi aneuk woe bak droeneuh, Allah peucaya keu droeneuh. Maka hinoe cara didik aneuk, khadam suami, insya Allah asoe syeuruga droeneuh. La ilaha illallah. Hana payah bala guna ma. Meunyoe tatem gata tajabeue, taleueng paleue tabaca doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa azabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka